วัสดีทุกท่านนะฮะดีคุณจักรนะครับเล่นแบบง่ายที่สุดเลยตัวเซฟออนพอร์ตพาวเวอร์ยูเซจเก็บไว้เดี๋ยวผมใช้เองโอเคพร้อมเตรียมเล่นShepard did everything right. More than we could have hoped for. Commander Shepard uncovered the truth. And still, it's not enough. We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. But they're sending him to fight Geth. Geth. We both know they're not the real threat. The Reapers are still out there. And it's up to us to stop them. The Council will never trust Cerberus. They'll never accept our help, even after everything humanity has accomplished. But Shepard, they'll follow him. He's a hero, a bloody icon. But he's just one man. If we lose Shepard, humanity might well follow. Then see to it that we don't lose him.เล่นภาคนี้ทีไรเนี่ยนะหลงตูดมิรันดาทุกทีเลยไม่เคยจีบคนอื่นนอกจากมิรันดาเลยครับโดนแดดแอดเข้าไปเรียบร้อย Disengaging FTL drives. Emission sinks active. Board is green. We are running silent. We're wasting our time. 4 days searching up and down this sector, and we haven't found any sign of Geth activity. 3 ships went missing here in the past month. Something happened to them. My money's on slavers. The Terminus system is crawling with them. Picking up something on the long-range scanner. Unidentified vessel. Looks like a cruiser. Doesn't match any known signatures. Cruiser is changing course. Now on intercept trajectory. Can't be. Stealth systems are engaged. There's no way a Geth ship could possibly... It's not the Geth. Brace for evasive maneuvers! Presley! Kinetic barriers down. Multiple hull breaches. Weapons offline. Somebody get that fire out. ได้อย่างที่บอกครับโจ๊กเกอร์มันไม่ยอมหนีเองมันไม่ใช่คนอื่นเขาไม่พามันหนีหรอกเจ็บเปิดช่วยด้วยพวกกองทัพจะมาช่วยเราทันไหมเดี๋ยวเขาก็มาAbandon us. We just need to hold on. Get everyone onto the escape shuttle. Joker's still in the cockpit. He won't abandon ship. I'm not leaving either. มันมีเวลาทะเลาะกันแล้ว I need you to get the crew onto the evac shuttle. I'll take care of Joker.
Commander. Ashley, go. Now. Aye, aye. Go, go, go! ขับยานี่น่ากลัวเนาะโดนยิงแค่ดอกเดียวไปหวันนะ Mayday! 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 This is SSV Normandy! We've suffered heavy damage from an unknown enemy. Come on, baby, hold together. Hold together. Come on, Joker. We have to get out of here. No, I won't abandon the Normandy. I can still save her. The Normandy's lost. Going down with the ship won't change that. Yeah, okay. Help me up. They're coming around for another attack. Watch the arm. ถ้าเชฟเพิร์ดมันไม่มัวมองนะแล้วมันกระโดดเข้าไปเลยนะมันก็ไม่เป็นไรแล้วเห็นไหมมันมัวมองอีกตั้งหลายวินะฮะ เจเนซิสเป็นการ์ตูนเราควรจะดูไหมเนี่ยแต่เรามีแล้ววะไม่ดูอะโนวันนี้คุณบาลซี่นะอันหนึ่งก็จบแล้วใช่อันหนึ่งก็จบแล้วตอนแรกตอนนี้ผมนึกว่าเป็นดาวนะฮะนูดดาวเฮียอะไรวะยังไม่ใช่นะนี่มันเซลล์ผิวหนังของเชฟเพิร์ด Commander Shepard has been recovered. ได้ตัวคอมมานเดอร์เชฟเพิร์ดแล้ว The Lazarus Project will proceed as planned. โปรเจกต์ลัสลัสจะทำตามแผน
ให้เลือกเบ้าหน้าเบ้าเดิมเราไม่เปลี่ยนแปลงครับผมคงเล่นเป็นโซเดอร์แหละผมรู้แหละว่าจริงๆโซเดอร์เขาบอกภาคนี้โซเดอร์เก่งที่สุดแต่เอนจิเนียร์ก็เก่งไม่เอาเล่นโซเดอร์ยอนเชฟเพิร์ดเอิร์ธโบนโซโซเวเวอร์โซเจอร์เก็บไม่อยากเลือกมากเดี๋ยวแม่งหลุดเหมือนรอบนั้นอีก He's reacting to outside stimuli, showing an awareness of his surroundings. Oh my God, Miranda, I think he's ได้ waking up. ผมว่าเขาตื่นแล้วล่ะ Damn it, Wilson. He's not ready. วิสันเขายังไม่พร้อมแทงยาชาเขา Don't try to move. Just lie still. Try to stay calm. Heart rate's still climbing. Brain activity is off the charts. Stats pushing into the red zone. It's not working. Another dose. Now. Heart rate dropping. Stats falling back into normal range. That was too close. We almost lost him. I told you your estimates were off. Run the numbers again. Wake up, Commander. หน้าเป็นแผลเป็นอยู่นะที่เห็น Get out of that bed now. This facility is under attack. Shepard, your scars aren't healed, but I need you to get moving. This facility is under attack. There's a pistol in the locker on the other side of the room. Hurry. มีปืนพกอยู่ที่ฟันของห้องรีบเอามาเร็ว Grab the pistol and armor from the locker. มานี่ผมต้องเล่าเนื้อเรื่องมาเนี่ยแต่ผมเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วกันก็คือนั่นแหละครับหลังจากที่เราจบภาคหนึ่งใช่ไหมเราก็กำลังจะไปตามไล่พวกเกสที่เหลือรอดอยู่แต่ระหว่างที่ไปรับภารกิจทำนู่นนี่นั่นครับก็ได้รับภารกิจหนึ่งที่แบบให้ไปสำรวจเขตโอกาสเขตหนึ่งซึ่งมีเรือหายไปหลายลำแล้ว3 ลำเมื่อกี้ที่ดูในคัสซีนหายไป3 ลำแล้วก็พบว่ามีการเคลื่อนไหวบางอย่างครับซึ่งไม่ใช่เกสมันคือยานลำหนึ่งแล้วก็ยิงบีมใส่เรามาจากนั้นยานเราก็ระเบิดพร้อมกับเราเนี่ยแหละไอ้ที่คนตายนี่คอมมานเดอร์ตายกับคนลูกน้องอีกจำนวนหนึ่งนะฮะพอตายเสร็จเนี่ยก็ทางที่เนี่ยซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าเป็นใครใช่ไหมวะเรายังไม่รู้หรอกแต่จริงๆมันคือเป็นกลุ่มองค์กรหนึ่งของเผ่ามนุษย์ครับซึ่งเป็นองค์กรที่ชื่อว่าเซอร์บิรุสเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติโดยที่ไม่เลือกวิธีการคือจะมีการทำการทดลองแบบแปลกๆค่อนข้างเยอะแต่ทุกอย่างเนี่ยคือทำเพื่อผลประโยชน์ของมนุษย์ทำเพื่อให้มนุษย์เป็นใหญ่ในกลุ่มพวกกาแล็กซี่นี้ว่างั้นเถอะซึ่งทางตัวของเซอร์บิรุสเนี่ยเองก็เหมือนก็จะเข้าใจว่าศัตรูที่แท้จริงอ่ะคือพวกลิปเปอร์ก็เลยยังเขาเรียกเหมือนไม่พอใจกับที่ทางสภาโอกาสเนี่ยไม่ยอมผลักดันเรื่องที่ว่าลิปเปอร์เป็นเป้าหมายใหญ่ยังแบบเหมือนก็ตือรือร้นไม่พอครับก็ยังคอยเฝ้าระวังเรื่องลิปเปอร์อยู่จนกระทั่งชิปเพิร์ดมาตายหาเนี่ยแหละตายแล้วก็เลยทำการแบบเหมือนกึ่งชุบชีวิตอ่ะเอาจริงๆอ่ะลาสลัสโปรเจกต์เนี่ยคือลาสลัสเนี่ยมันเป็นชื่อของเทพนิยายของอันนี้ใช่ไหมมันเป็นลาสลัสผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นนิยายของที่มีชื่อเทพของอะไรวะจำไม่ได้ลาสลัสอ่านคร่าวๆแล้วกันนะเป็นนักบุญคริสต์ศาสนาพระเยซูทรงชุบชีวิตนักบุญลาสลัส4 วันหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับคือเพราะงั้นลาสลัสเนี่ยจึงเป็นชื่อโปรเจกต์ที่ไว้ชุบชีวิตในการชุบชีวิตของเชพเพิร์ดโอเคปืนพก This pistol doesn't have a thermal clip. It's a med bay. We'll get you a clip from. Damn it! Keep your head down, Shepard. Shield yourself from the blast.
ควิกเซฟก่อนได้ไหมล่ะ Looks like they set up a barricade to try. Look out! ตัวนั้นยิงไม่โดนเลยภาคนี้แป๊บนึงเอาออปชั่นก่อนเมาส์แม่งอย่างเร็วอะขอถามหน่อยฝรั่งหรือทุกคนมาเล่นเมาส์เร็วกันทุกคนเลยป่าวะผมเล่นเกมอะไรทำไมผมต้องปรับเมาส์ให้ช้าลงทุกเกมโอเคมันมีเลี้ยวให้อัพไหมมีต้อง6 พอยต์อะดรีนาลีนลัชWhat the มีถังน้ำมันระเบิดไหมเนี่ย Nice work, Shepard. Coast is clear. ก็เลยเป็นอาวุธอะ They've seen us. Take the elevator down 1 floor. Hurry! Get to the door! Run! You're doing fine, Shep. Head to the next room and I'll try to meet you. Shepard, read me. I've got... จะเปิดได้ยินไหมใจเย็นไม่ต้องตื่นเต้น Progress is slow, but subject shows signs of recovery. Major organs are again functional and there are signs of rudimentary neurological activity. In an effort to accelerate the process, we've moved from simple organic reconstruction of the subject to biosynthetic fusion. Initial results show promise. เป็นบันทึกการฟื้นตัวของตัวเราฮะ Log update. The cost of this project is astronomical. Over 4 billion credits so far. But nobody seems to care that we've gone. ค่าใช้จ่ายในโปรเจกต์นี้ใช้เงินที่สูงมากครับ Maybe it's better not to know. I just wish he'd kick a little more in my direction once วัน in ดี a คุณ while. พ่อหน้ามานานเนี่ยโอ้ยมา2 วันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายในโปรเจกต์ของรัสลันเนี่ยใช้เงินที่สูงมากมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันไม่ชุบชีวิตทุกคนมันถึงชุบชีวิตแค่เชฟเพิร์ดเพราะเชฟเพิร์ดเป็นคนที่คุ้มค่ามากขนาดนั้นผมเนี่ยแหละเป็นคนที่คุ้มค่ามากขนาดนั้นแต่ถ้าลุงตู่ตายผมก็จะชุบชีวิตลุงตู่เหมือนกันโอ้ my god Log update. I can't figure Miranda out. As project director, she should be ecstatic at all the progress we've made. But she's still the same old ice queen. Maybe she เอ้ยจีบใครดีเนี่ย become a new favorite. Or maybe she is just a pure cold-hearted bitch. รอบนี้ต้องตัดใจจีบทารีแล้วใช่ไหมตามนั้น Charge him up! Get over here! Shepard, what the...
doing here? มันทำอะไรที่นี่เนี่ย Still a work in progress. ด้วยยังไม่ตื่นได้อีกเป็นใครเนี่ยพวกเดียวมาเล่นดาเหรอใช่โทษที I forgot this is all new to you right now. ลืมไหมว่านี่เรื่องใหม่สำหรับนายสินะคือเจคอบเทเลอร์ Hostile Detected ไอสัตว์อ่านไม่ทัน Things must be worse than I thought if Miranda's got you running around. I'll fill you in, but we better get you to the shuttle first. I know this isn't the best time, but I'm sick of stumbling around when I don't know what's going on. Fair enough. I'll give you the quick version. You and your ship were attacked and destroyed. You were killed, dead as dead can be when they brought you here. Our scientists spent the last 2 years putting you back 2 together. ปีนะครับในการชุบชีวิตเรา Or worse, that whole time. Welcome back to your life. เราเน่าไป2 ปี I'm having some trouble wrapping my head around this. Yeah, I can imagine. The Alliance officially declared you killed in action. The whole galaxy thinks you're dead. ทางกาแล็กซี่คิดว่าคุณตายไปแล้ว They'll be right. แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปที่เซตเตอร์แล้วก็เขาคงคิดว่านายเขาเรียกอะไรก็คงตายจริงแหละก็พวกฉันล่ะ Are there any other survivors from the Normandy? I'll tell you what. บอกแล้วให้นะ Finish off these mechs. ถ้านายช่วยฉันกำจัดพวกแมงพวกนี้แล้วฉันจะตอบคำถามเมื่อไหร่ทั้งหมดเลย But I'm a biotic. Just give the order when you want me to hit him with the good stuff. อัปเกรดเวลก่อนดีกว่าแป้งโดนแล้วออกแล้วเอ้าจบเกมนี้ไม่เล่นแล้วอ๋อจบเกมนี้เราเล่นมาเอฟเฟกต์3ต่อฮะตามสัญญาผมจะตอบคำถามคุณอยากจะรู้อะไรล่ะบอกฉันว่าสลบไป2 ปีเลยเหรอเจ็บหนักแค่ไหนแล้วเนี่ยไม่ใช่หมอแล้วเนาะแต่ว่าอันแย่มากตอนที่ผมเห็นคุณเนี่ยคิดว่าเศษเนื้อสิถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาคงจับคุณใส่โลงแล้วล่ะแต่ว่าโปรเจกต์ลาสลัสเนี่ยเทคโนโลยีสุดยอด What do you mean? Cloning? โคลนนิ่งเหรอหรือว่าไซเบอร์เนติกไม่รู้หรอกคุณต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์เอาผมมั่นใจว่าคุณไม่ใช่โคลนเขาอยากได้คุณกลับมาโดยที่เป็นคุณยังเป็นคุณอยู่แค่อาจจะมีอะไรเพิ่มเกินมานิดหน่อย What can you tell me about the project? Were there other test subjects? Project Lazarus only had โปรเจกต์สลัดเนี่ยมีแค่ตัวอย่างเดียวเป้าหมายก็คือพาคุณกลับมาใช้เวลา2 ปีนะนักวิทยาศาสตร์ชั้นยอดเทคโนโลยีสุดยอดและเท่าที่เงินจะมีได้ Do you know anything about this attack? Who's behind it? What they're after? ไม่เอาละไม่พลาดละ I was getting ready for some shut-eye, then bam! Bunch of explosions. Next thing I know, every damn mech in the place starts shooting at us. I'm guessing it had to be an inside job. You'd need top security access to hack all the mechs. The last thing I remember is the Normandy blowing up. Did anyone else make it? Just about everybody survived. A few servicemen from the lower decks didn't get out. ทุกคนรอดกันหมดเลยมีคนที่อยู่ชั้นต่ำๆตายนิดนึงในยานเรานะ ทุกคนรอดหมด Do you know what any of them are doing now? I don't know, Commander. It's been 2 years. มันจับใส่เดนน็อตไม่คนละโลกกันจับไม่ได้
They were my team. If they knew I was alive, they'd come back. เป็นแผลยัง Maybe you ยัง can มีแผล track เป็น me อยู่ down after we get off the station. If we get off the station. เยคอบ What's your job here? Depends on who you ask. Technically, I'm Miranda's top lieutenant, but I'm just a soldier. I served 5 years in the Alliance before this. Now I'm in charge of the station's security. Usually a lot more dull than this. Normally I don't fire my gun unless it's target practice. When I first woke up, someone named Miranda was talking to me over the radio. หยุด I lost หยุด contact พากย์ใช่ before I ran into you. ขอโทษ Miranda Lawson is the มัน station's เยอะ radio อะ officer. She led the Lazarus ผมก็ team. คิดว่าพวกคุณก็ Her job to เข้าใจ bring เนื้อเรื่องกันอยู่แล้วด้วย no matter what. Should have guessed she'd try to save you. She's เรา not ก็ about ไม่ to ใช่ give นัก up พากย์ on ด้วย you ไง now. You said you lost contact. แล้วสรุปดู Could you tell what was happening? There was some gunfire and an explosion right before I lost her. She knows how to take care of herself. But I hope she's okay. ไปกัน What's the เถอะ quickest way to those shuttles? Depends where the mechs are thickest. It's probably best if we... Check. Anyone on this frequency? Anybody still alive out there? Hello? Wilson, this is Jacob. I'm here with Commander Shepard. Just took out a wave of mechs over in D-Wing. Shepard's alive? How the hell? Never mind. You need to get him out of there. Get to the service tunnels and head for the network control room. Roger that, Wilson. Stay on this frequency. I think I remember a Wilson checking on me one time when I woke up. That's him. He's the chief medical tech. Answers directly to Miranda. Come on. The service tunnels are this way. Log update. The Lazarus project is about to enter the final phase. It's taken nearly 2 years, but we did it. Commander Shepard is alive. This is the most... กดผิด Using medical achievement and recorded history. Maybe now we're Systems active. Damn it, Wilson. This room is crawling with mechs. The whole station is crawling with mechs. I'm doing the best I can. ไอ้เหี้ยสุกะ I've got him! Wilson, find us another route out of here. Preferably one that doesn't lead ส straight รุป into ก็ได้ the ก็แล้ว enemy มันเก็บ squad. ในเรื่องดี Keep moving toward the control room. Don't get pinned down. I'll see what I can do. พอรู้ในเรื่องทำให้คิดสิ่งที่กำลังทำอยู่มันหยุดยั้งความเชื่อในคลิปกันนะโอ้ยมันหยุดจริงลองนั่งคิดมันหยุดจริงพระเจ้ามันเจอฉันแล้วช่วยด้วยอยู่เซิร์ฟเวอร์รูมบีแล้วเข้า Up those stairs, Shepard. ข้างบนบันไดเชฟเปิดโอ้ยผมถูกยิงแม่เราจะไปเป็นนักพากย์แล้วผมเลิกเล่นเกมแล้วผมเป็นนักพากย์นะ Physical reconstruction of subject is complete, but we still need to evaluate all mental and neurological functions. Our orders were clear. Shepard! Shepard! Bastards got me in the leg! ไอ้เวนนี่มันยิงขาฉัน You were there the first time I regained consciousness. Yeah, that was me. How about we talk about this after we fix my leg? Should be some Medi-gel in the first aid station on the wall. Hopefully there's enough to get him up and moving again. Grab the Medi-gel from the first aid station on the wall. Wilson's hurt bad. He needs help. Thanks, Shepard. ขอบคุณเชฟเพิร์ด Never thought you'd ไม่คิด save ว่า my life. นายจะช่วยชีวิตฉัน Guess that makes us even now. นี้เราก็หายกันแล้วสินะ I thought maybe I could shut down the security mechs, but whoever did this fried the whole system. Completely irreversible. We didn't ask. มันใช้ศัพท์ไอ้นี่ด้วยแหละ Why do you even have security mech? เลยขี้เกียจแปล You were in the bio wing. Weren't you listening? I came here to มันใช้ศัพท์หนังอ่ะเข้าใจอารมณ์ปะ Besides, I was shot. How do you มันไม่ได้เหมือนแบบศัพท์เกมเด็กเล่นอ่ะมันเป็นศัพท์หนังครับที่แบบไอ้ที่พวกหนังคุยกันอะผมก็เลยขี้เกียจแปลด้วยมันต้องคิดนิดนึง
สั่งนับพร้อมกองยานรอที่ดองกันไม่พอครับกองทัพอะไม่มีวันสู้กองทัพริปเปอร์ได้กองทัพริปเปอร์มันเยอะจริง You're all strangers to me. Let's get someplace safe, then we'll sort out whose fault it is. Right, Shepard. We need to find Miranda. We can't leave her behind. Forget about Miranda. She was over in D-Wing. The mechs were all over that sector. There's no way she survived. A bunch of mechs won't drop Miranda. She's alive. Then where is she? Why haven't we heard from her? There are only two possible explanations. She's either dead, or she's a traitor. Then why did you wake me up and warn me about the attack? Okay, maybe she's not a traitor. But that doesn't change the facts. We're here, she's not. We need to save ourselves. The shuttle bay is only a few... Overload the canisters to clear a path to the shuttle. เฮ้ยมึงไปอยู่ตรงนู้นกันมึงก็โดนโอเวอร์โหลดตายสิบางทีฉันก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะ Let's get out of here. Okay, we took him down. But this is getting tense. Shepard, if I tell you who we work for, will you trust me? เปิดถ้าผมบอกว่าผมทำงานให้ใครจะเชื่อใจผมไหมนี่ไม่ใช่ถึงเวลานะ He's expecting a shot in the back. เราไปไหนไม่ได้หรอกถ้าเขายังสงสัยเราอยู่ทำไมพวกมึงคุยเร็วกันจังเลย The program that rebuilt you. It's funded and เรา controlled สาร by โปรเจกต์ Cerberus. น่ะได้รับเงินสนับสนุนจากเซอร์บิลัสคุณนะทำไมเซอร์บิลัสถึงช่วยฉันล่ะ I wiped out my share of Cerberus projects when I was a Spectre. Back then they were trying to kill me. Why the change of heart? Those answers are way above my pay grade. But basically, things change. The Alliance declared you dead. They gave up. Cerberus spent a fortune to bring you back. Look, I'd be suspicious too. But right now we have to work together. I thought you deserved to know what's what. Once we're off the station, I'll take you to the elusive man. He'll explain everything. I promise. Elusive Man? Is he in charge of all this? Yeah, that's not his real name, of course. Nobody knows who he really is. It was a code name the Alliance used for him. Kinda stuck. I don't care what they did or what you say. I'm not working with terrorists. You can tell it to the boss. But after we've saved our butts. We're almost at the shuttle. ตกใจหมดยิงโดนก็เก่งแล้วโอลิมปิกแล้วยิงโดนเนี่ยเรดาร์ไม่มีหรอกวะ I'll put him down. Got it. Have a nice trip. Offline. Impact imminent. Critical Air Force casualty. รู้สึกเหมือนยิงหุ่นใน Fallout เลย Test subject has been recovered, but the damage is far worse than we initially feared. ยังไงนะ The expected burns and internal injuries from the explosion. Subject has suffered significant cellular breakdown due to long-term exposure to vacuum and subsonic gases. Despite You fucking suka จับคู่ว่างั้นเถอะ
แป๊บนึงนะเอาแค่มือไปอังก็เห็นใช่ไหมอ๋อมึงก็ไม่บอกไม่ได้ลงมอนให้ขี้เกียจลงแล้วผมคิดมาขี้เกียจว่ะเดี๋ยวพวกคุณหาว่าผมไม่ใช้ฝีมือก็เอาโอเคมันต้องมีอะไรแถวๆนี้ต้องมีอะไรที่ต้องมีอะไรวะไม่มีอะไรCome on, through here. We're almost at the... Miranda, but you were... Dead? What the hell are you ทำอะไร doing? นี่มิลินดา My job. งานฉัน Wilson betrayed us all. วิสันเรียกพวกเรา Even if you're sure, ถึงจะเป็นอย่างนั้น welcome. แล้วเขาควร He ตายแล้ว sabotaged the security systems, killed my staff. He would have killed us. ไม่เอาแล้วไม่พากแล้วผมว่ามันยาวไป We've known Wilson for years. What if you're wrong? I'm never wrong. I thought you'd have learnt that by now, Jacob. You should have taken him alive. See what he knew. Too risky. I've put too much time and effort bringing you back to life to let you get killed now. You really think Wilson's capable of that? Not anymore. แพ้ตูดมิลันดา If you say so. What's our next step? We get on the shuttle and go. My boss wants to speak to you. You mean the elusive man? I know you work for Cerberus. เจ๊คนนี้น่าจีบไหม Jacob. ผมจีบทุกรอบว่างั้นเถอะ Your conscience would get the better of you. Lying to the commander isn't the way to get him to join our cause. Well, since we're getting everything out in the open, is there anything else you want to ask before we go, Commander? Convenient that you show up as we're leaving. Where were you during the attack? Besides trying to save your life? Wilson figured out I was helping you and he sent an army of mechs to take me out. I got here as soon as I could. Probably a little too soon if you ask Wilson. What about the rest of the people on the station? This is the evac area. If they're not here now, they're not coming. We can't leave without knowing for sure. We need to go back and look. Don't you get it? The only one worth saving is you. Everyone else is expendable. She's right. We all knew the risks when we signed up. Without you, there's no point to any of this. Where are we going? Another Cerberus facility. The elusive man is waiting for you there. I'm not sure I trust you. This is the only shuttle off the station. You want to stay and rot with the mechs? Be my guest. You're the Lazarus Project's director, aren't you? That's right. I put 2 years of my life into this project. Into you. What does Cerberus want from me? Maybe you should ask the elusive man when you meet him. He poured virtually unlimited หน้าตา resources into แปลกๆวะ Lazarus. มิลันดาเนี่ย Obviously, he has ผม some รู้สึก kind ว่า of plan เมื่อ for ก่อน you. หน้าตามิลันดาไม่แปลกเท่านี้รู้สึกเหมือนคาเลน I've had enough of this station to last a lifetime. Or 2, in your case. Come on. เท็กเจอร์ปี 2010 Before you meet with the elusive man, we need to ask a few questions to evaluate your condition. Come on, Miranda. More tests? Shepard took down those mechs without any trouble. That has to be good enough. It's been 2 years since the attack. The elusive man needs to know that Shepard's personality and memories are intact. Ask the questions. Did you say 2 years? I've been gone that เห็น long. แผลเป็นที่หน้าไหมจริงๆถ้าเล่นแบบชั่วในภาคหนึ่งมาแผลเป็นที่หน้าจะชัดกว่า Operating table for most of it. The sooner we start, the sooner we can be done. Start with personal history. Okay. Records show you grew up on Earth. Tough environment, no parents. You enlisted and you survived a Thresher Maw attack that wiped out the rest of your team. Do you remember that? I lost a lot of friends that day.
Going through something like that changes you. It can break you if you let it. I read the report. 50 Marines died on a cruise. You were the only one who lived. Satisfied, Miranda? Almost. Let's try something more recent. Vermeer, where you destroyed Saren's cloning facility. You had to leave one of your squad behind to die in the blast. Lieutenant Caden Alenko was killed in action. It was your call. Why did you leave him behind? I left a friend to die that day, and I didn't do it casually. But I had to save as many people as I could. Caden gave his life for the rest of the team. Without him, I couldn't have stopped Saren. He died a hero. I understand, Commander, and I wasn't judging your decision. Everybody at Cerberus knows that cloning facility had to be destroyed. นี่ภาพไม่สวยเท่าภาคหนึ่งที่มันรีเมคนะ Enough with the quizzes. The memories are there, and I can vouch for Shepard's combat skills personally. I suppose you're right. We'll have to hope the elusive man accepts our little field test as evidence enough. อันนี้เอาโมเดลมาเล่นได้ภาค3มาแล้วเนี่ยเหรอแต่รู้สึกจมูกกับแปลกๆแต่ปกติรู้สึกไม่เล่นได้จะสวยมากนะหรือว่าเพราะคอมผมกากก็ไม่รู้เหมือนกันนะ The elusive man is waiting for you in the other room. I wouldn't keep the elusive man ถ้าเป็นผมจะไม่ปล่อยให้ elusive man ว่ารอลองนะผมหลอนแล้วผมว่าวันเนี้ย The elusive man is waiting for you in the other room. elusive man รอคุณอยู่ที่ห้องหนึ่งก็ บวกเลือดบวกเป็นพ่นแมทคุณรู้เลยไหมผมจะไม่ใส่เหี้ยอย่างนั้นผมจะไม่ใส่แรงนั้นผมก็คือผมว่าชุดนี้มันสวยอยู่แล้วนี่คือห้องประชุมนะ Commander Shepard. Elusive man. I thought we'd be meeting คิดว่าเราเจอ face to กันซึ่งหน้าสิ Unnecessary precaution. เรื่องไม่จำเป็น Not unusual for people who know what you and โดยเฉพาะกับคนที่ You might be the reason I'm still alive, but that doesn't mean I trust you. You need to put your personal feelings aside. Humanity is up against the greatest threat of our brief existence. มันเสียงมันเบาปะ The Reapers. Good to see your memory is still intact. How are you feeling? You need to earn the right to ask me those kinds of questions. Cerberus isn't as evil as you believe. You and I are on the same side. We just have different methods. Cut to the chase. What are the Reapers doing that made you decide to bring me back? We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. While you've been sleeping, entire colonies have been disappearing. Human colonies. We believe it's someone working for the Reapers, just as Saren and the Geth aided Sovereign. You've seen it yourself. You bested all of them. That's just one reason we chose you. ว่าแบบองค์กรนี้คือหนึ่งวิสัยใช่จริงๆในความคิดผมพาร์ทเวย์คือสิ่งเขาเรียกอะไรมันคือแบบสิ่งที่ผู้เขียนอ่ะหงุดหงิดในMass Effect คือแบบไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่จบฮาเลมวะเขียนฮาเลมแม่งเลยไปพระเอกนี่ผมคิดว่านี่ที่อ๋อเมื่อกี้เหรอกำลังฟังคือมันบอกว่าอะไรนะเชฟถามว่านึกว่าจะได้เจอกันซึ่งหน้าสิอิลูซิฟผมลิ้นผมไฟผมดูดมาเยอะเกินไปอิลูซิฟแมนก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นโดยเฉพาะกับคนที่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรแบบนายกับฉันเนี่ยรู้ว่ามันมีเรื่องอะไรอยู่เขาเรียกอะไรเหมือนรู้เรื่องริปเปอร์อ่ะซึ่งอิลูซิฟแมนก็เล่าให้ฟังว่าองค์กรของเขาเนี่ยจริงๆตั้งใจจะทำความดีนะเนี่ยโดยที่นู่นนี่นั่นระหว่างที่เชพเพิร์ดหลับไปทั้ง2 ปีเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าว่ามี
มีโคโลนีของมนุษย์เนี่ยหายไปตั้งหลายแห่งแล้วก็เหมือนผมก็จำต่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้แม่งผ่านไปเร็วเชฟเพิร์ดก็คงถามว่าทำไมต้องเป็นตัวเขาด้วยยูเซมันก็บอกเนี่ยก็คุณเองก็รู้คุณแก่งกว่าใครและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกคุณทำสงครามไม่เหมือนเซเบรุสเลยทำไมถึงเข้าข้องเกี่ยวด้วยเรามุ่งมั่นที่จะทำให้มวลมนุษยชาติก้าวหน้าถ้าเกิดรีเปอร์ประโจมตีพวกเราพยายามจะกวาดล้างพวกเรานี่มันพูดเร็วมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าผมไม่ทำสคริปต์ก่อนคือแค่ฟังก็ไม่ทันแล้วแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นผมสรุปดีกว่าเอาใหม่นะฟังใหม่ก่อนขอเสียงพูดดังมันปรับตอนนี้ไม่ได้ We're committed to the advancement and preservation of humanity. If the Reapers are targeting us, trying to wipe us out, Cerberus will stop them. If we wait for politicians, ถ้าหากว่ารอนักการเมืองหรือว่าพันธมิตรแล้วก็มนุษย์ก็คงตายหมดก่อน Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Why would the Reapers target a few human colonies? Hundreds of thousands of colonists have vanished. I'd say that fits the definition of harvesting. Nobody's paying attention because it's random, and the attacks occur in remote locations. I don't know why they've suddenly targeted humanity. Maybe you got their attention when you killed one of them. เชฟเพิร์ดก็ถามต่อว่าเอาแล้วทำไมการลักพาตัวของพวกลิปเปอร์เนี่ยถึงเพ่งเล็งมาที่มนุษย์อิลูเซมแมนก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงอยู่ๆก็มาโจมตีพวกมนุษย์บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราเอาชนะมันได้มันก็เลยสนใจเผ่าพันธุ์มนุษย์ If this is a threat against humanity, you need to mobilize the Alliance. They suffered substantial losses fighting Sovereign. They're rebuilding, still stretched too thin to waste resources verifying the Reaper threat. Blaming the abductions on mercs and pirates is easier and more convenient. ก็ถามต่อว่าทำไมถึงไม่ขอความช่วยเหลือจากพวกกองทัพพันธมิตรทางอิลูซิแมนก็ตอบมาว่าก็เพราะว่าทางพันธมิตรเนี่ยยังฟื้นฟูจากการถูกโจมตีเมื่อครั้งภาคหนึ่งอยู่ทรัพยากรก็มีไม่พอฮะตอนนี้ก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็กลายเป็นแทนที่พวกมนุษย์ที่โดนลักพาตัวไปก็เลยกลายเป็นโทษพวกทหารรับจ้างหรือไม่ก็พวกโจรสลัดอย่างนี้ไป You could have trained an entire army for what you spent to bring me back. You're unique, not just in ability or what you've experienced, but in what you represent. You stood for humanity at a key moment. You're more than a soldier. You're a symbol. And I don't know if the Reapers understand fear, but you killed one. They have to respect that. ถามต่อทำไมต้องเป็นผมด้วยทั้งที่เงินที่เอามาชุบชีวิตเราสามารถจ้างทหารได้เป็นพันหมื่นใช่ไหมทางอิลูซิมันก็ตอบว่าตัวของเชฟเพิร์ดมันไม่ใช่แค่ทหารธรรมดามันคือสัญลักษณ์และอีกอย่างหนึ่งไม่รู้หรอกว่าลิปเปอร์เนี่ยมันเข้าใจความกลัวหรือเปล่าแต่ว่าเชฟเพิร์ดเคยฆ่ามันไปแล้วพวกลิปเปอร์เนี่ยเพราะงั้นมันก็ต้องให้ความเคารพเชฟเพิร์ดบ้างแหละ If what you say is true, if the Reapers are behind this, I'd consider helping you. I'd be disappointed if you accepted any of this without seeing for yourself. I have a shuttle ready to take you to Freedom's Progress, the latest colony to be abducted. Miranda and Jacob will brief you. เราก็เลยคิดว่าจะร่วมมือกับ Elusive Man ครับถ้าเกิดว่านี่เป็นเรื่องของ Reaper จริงๆเนี่ยทางเชฟเพิร์ดตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมด้วยแล้วกันซึ่ง Elusive Man ก็ให้คำชมเราไปหน่อยก็ถ้าเกิดเราอยู่ดีๆเราตกลงสิแปลกเพราะงั้นทาง Elusive Man เนี่ยจะพาเราไปที่โคโลนีหนึ่งที่เพิ่งถูกลักพาตัวไปทันที Miranda killed Wilson in cold blood. Jacob's just a gun for hire. You expect me to trust them? Wilson was one of my best agents, but he was a traitor. Miranda did exactly what I expected of her, and she saved your life in more ways than one. Jacob's a soldier, one of the best. He's never นี่คือตัวละครหนึ่งในตัวละครที่ภาคดีที่สุดของมวลเขาเรียกอะไรประวัติศาสตร์เกม Elusive Man เนี่ยมันไม่ใช่แค่การภาคด้วยเรื่องของเรื่องมันเป็นที่
กิริยาท่าทางของคนที่ทำโมเดลมันเนี่ยเข้ากับการพากย์มากจนแบบตัวนี้ได้รางวัลเยอะมากครับยิ่งกว่า G-Man ในเนี่ยในฮับไลท์แต่ G-Man มันก็ไม่ทำที่อะไรนะวันๆมันก็ถือกระเป๋าอยู่นู่นอยู่นั่นอยู่นี่ Is this a volunteer job or am I being volunteered? You always have a choice, Shepard. คุณมีทั้งเลือกเสมอเชฟเพิร์ดถ้าคุณไม่เจอหลักฐานที่เราต้องการแล้วก็จะแยกทางไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนแรกไปที่ Freedom Progress ก่อนหาเบาะแสว่าใครลักพาตัวโคโลนีเกี่ยวข้องกับริปเปอร์หรือไม่ผมพาคุณกลับมาที่เหลือก็เป็นหน้าที่คุณอ้าวอยู่ๆก็ตัดสายปกติคุยกับผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้แหละเจอกองยาดับ10 เคนได้เหรออะไรเตลลิสเหรออยากเล่นวะเตลลิส The Elusive Man is very impressed with you. Elusive Man ทึ่งตัวคุณมากเลย I'm eager to see if you can live up to his ฉันอยาก expectations รู้ on ว่า this mission. คุณจะสมกับที่เขาคาดหวังหรือเปล่า I can't have anyone disobeying my ผมจะให้ใคร commands when we ปฏิเสธ get คำสั่งผม I ไม่ได้ know who I report to. As long as you don't do anything to betray Cerberus, I'll follow your orders. ตามใดที่คุณไม่ทรยศเซเบรุสฉันจะทำตามคำสั่งคุณขอบคุณ I ที่ never ช่วย got a ชีวิตผม chance to say how much I appreciated เดี๋ยวผมเปิดเสียง what เพิ่ม this ให้ project did แต่ for ผม me. คิดว่าน่าจะเปิดเสียงไม่ได้มากเยอะ Just แล้วล่ะ hope it was worth it. A lot of people lost their lives on that station. We have to work together here. Your attitude isn't helping anything. I have the utmost respect for your abilities, Shepard. It's your motivations that concern me. I believe in what Cerberus stands for. Only time will tell if you prove to be an asset or a liability เมื่อ to ก่อน our ผมเคยคิด cause. ว่ามิลันดาเนี่ยมันเป็นซินเดอเรลล่าเว้ยในขณะที่สมัยก่อนผมเล่นนะผมยังไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างเยอะผมคิดว่ามิลันดามันซินเดอเรลล่าจริงๆมิลันดาไม่ใช่ซินเดอเรลล่าครับมันไม่ได้ว่าชอบแต่แกล้งทำเป็นเกลียดมันคือมันเกลียดเราจริงอะแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรก็แค่ทำเป็นงานอย่างนี้เขาเรียกอะไรอะมันก็ไม่ซินเดอเรลล่าดิแล้วมันไม่ใช่คูเดเรลล่าด้วยมันไม่เดเรลล่าครับมันคือคนที่เกลียดเราหรือเฉยๆกับเราก็แค่ร่วมงานด้วยและสุดท้ายก็มาหลงรักเรายอมรับในตัวเรา What can you tell me about this colony we're going to? Freedom's Progress? It's a typical human settlement in the Terminus systems. They had a small military force for protection supplemented by mechs and security drones. Average in almost every way, really. Completely unremarkable. Until the disappearance. Any thoughts on what we might run into there? A lot of empty buildings and one giant mystery. I'd like to know more about the Lazarus Project from the person in charge. I wasn't in charge. The Elusive Man was. If I was running the show, would have done a few things differently. What would you have changed? To start, I would have implanted you with some type of control chip. But the Elusive Man wouldn't allow it. He was afraid it might affect your personality, alter your character somehow. He wouldn't let us do anything that might limit your potential in any way. ถามครับอยากจะรู้เรื่องราวกับและสลัดโปรเจกต์หน่อยในฐานะที่มิลันดาเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยมิลันดาก็บอกว่าฉันไม่ใช่คนคอยเป็นหัวหน้าของโปรเจกต์นี้ยูเซฟแมนต่างหากฉันเป็นหัวหน้าจริงแล้วก็ฉันคงจะทำอะไรบางอย่างต่างไปจากนี้จะเปิดก็ถามอย่างเช่นอะไรก็คงฝังชิปควบคุมสมองอะไรอย่างนี้แต่ว่าเพราะอิลูเซแมนเนี่ยเขาไม่อยากให้เชฟเพิร์ดไม่ใช่ตัวเชฟเพิร์ดครับเชฟเพิร์ดคือเขาอยากให้เหมือนพระเอกอนิเมะอ่ะเธอก็ดีอยู่แล้วแล้วก็ทำตาใส่แป้วนาโอกิคุง Can't say I like the idea of being brought back to life with a control chip in my brain. The Elusive Man is taking an incredible risk with you. I just hope his gamble pays off. แจ็คสันเนี่ยไม่เคยจีบแจ็ค Tell me a little about yourself. Worried about my qualifications? I can crush a mech with my biotics or shoot its head off at 100 yards. Take your pick. I was trying to get to know you as a human being. I'm not looking for a friend, Shepard. ไม่ได้จะมาสร้างเพื่อนเชฟเพิร์ดมีสมาธิกับมิชชั่นซะเนี่ยบอกแล้วมันไม่ใช่ซินเดอเรลล่า Did you and Jacob serve together in the Alliance? No, the Elusive Man recognized my potential and recruited me at a young age. How old were you? Old enough to know this is what I wanted. It's obvious you're not interested in talking. We've got an assignment. We can talk about it or we can do it.
I'm glad the elusive man convinced you to join us, Commander. I just want to find out what happened to those missing people. I still don't trust Cerberus. Noted. Do you trust me, Commander? You're a good man, Jacob. But you might be working for the wrong people. Maybe. But I thought the same when I was with the Alliance. That's why I'm here now. You said you served in the Alliance? 5 years in total. Stationed all over the galaxy. Even spent a couple of years as a Corsair. I've never heard of the Corsairs. It was an Alliance initiative. They hired independent starship captains and used them for missions that fell outside official Alliance jurisdiction. Technically, we weren't part of the Alliance. If we ever got caught, they could disavow any knowledge of us. We were supposed to be free from restrictions and rules. But there was still enough red tape to sink a cruiser. I finally just gave up. เต็มนี้ลงไม่แล้วผมจะจีบทารีแล้ว Do you know anything about this colony we're going It's called to? Freedom's Progress. Don't know much else. I guess we'll find out when we get there. Why did you join Cerberus? I guess I just got tired of never making a difference. I thought things would change after the attack on the Citadel. Humanity was finally invited to join the Council. But nothing changed. Politics, bureaucracy, same bullshit, different leaders. Cerberus is different. When colonies go missing, we don't commission a team to write a report to figure out what the hell to do about it. We just go and find out. That's all for now. Yes, sir.คุณณัฐนนท์นะ We should be there shortly, Chef. ไม่ลืมเพิ่มเสียงอีกแล้ว Elusive man put us under your command. Do you have any orders? ทุนนิยมโดเนท50ทูจีบโอ้ไม่คุณโดเนทมาเป็นพันเปลี่ยนใจผมอะไรไม่ได้นะแต่ว่า 10,000 ก็อาจจะเปลี่ยนใจได้ What did you find at the other colonies? Nothing. No signs of attack, no corpses, not even a trace. จริงๆผมก็ลืมพล็อตของ Mass Effect นะภาค 2 จริงๆผมเล่นภาค 1บ่อยกว่าภาคอื่นอีก Are you sure you'll be comfortable following my orders? We didn't bring you back from the dead just to second guess you, Commander. If the elusive man says you're in charge, you're in charge. What makes you think this investigation will turn up anything new? At other colonies, official investigators got there first. Sometimes looters or salvage teams as well. We're hoping to be the first ones there this time. Maybe find clues before somebody else disturbs the scene. Our first priority is to look for survivors. That's unlikely, Commander. No one was left at the other colonies. They were completely deserted. อีนี่ก็จะไม่ให้ช่วยคนตลอดเลย Anything's better than another ghost town. เงินซื้อสั่งไม่ได้ทำไมพอใช่นี่เดี๋ยวผมกับธรรมนัสก็จะไปตั้งพักอยู่ด้วยกันแล้วเฮ้ยกูเอาปืนมาปะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ Option Sound โอ้เต็มหลอดมาแล้วคุณทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะไอ้เหี้ยสุกอะStrange. No bodies, no structural damage, and no signs of battle.เฮียเลยแบบเดียวเมาแล้วStrange. Security system was disabled at the other colony. Yes!
อย่างไรวะ Incoming. I put him down. Before they take out his shield. โอ้ยสุกะกลัวปืนนี้ไม่ใช่สำหรับกูในตอนนี้แล้ว Understood. คือมันเมาส์มันไม่ได้ครับเอาจริงๆเมาส์แม่งไม่ได้บอกเลยคือแบบเวลาซูมแล้วแม่งยังแม่งเคลื่อนเมาส์โคตรเร็วอะเปลี่ยนปืนไงวะเกมนี้ยิงเสร็จแล้วต้องเช็คยิงเสร็จแล้วต้องเช็คเองด้วย Be right there. มันไม่รีโหลดออโต้อะโอ้ตายแหละคือแบทแมนภาคนี้แม่งออกแบบมาคอนโซลโดยเฉพาะเลยเนี่ยทุกคนเป็นค่าตัวเสมอที่คุณจะรับมันไหมใช่แจกกล้วยเปล่าคุณต้องแจกกล้วยทำไมเมาส์มันเร็วจังวะเมาส์แม่งโคตรเร็วอะเชื่อเอาปืนพกดีกว่าจริงปืนพกน่าจะดีกว่า Stop right there. Praza, you said you'd let me handle this. ทาลี Wait. เดี๋ยวนะเชฟเพิร์ด I'm not taking any chances with Cerberus. ฉันไม่คุยกับทหารของเซอร์เบรุสวางอาวุธเดี๋ยวนี้นะเชฟเพิร์ด Is that... You're alive? คุณยังไม่ตายเหรอ Remember when I gave you that Geth data tally? จำผมได้ไหมตอนนี้ผมให้ Data ของเกตไปนะที่ทำให้คุณสำเร็จในการพิวกิมจำได้สิพัสซ่าวางอาวุธลง This is definitely Commander นี่ Shepard. คอมมานเดอร์เชฟเพิร์ดตัว Why is เป็น your old commander working for ๆแล้วคอมมานเดอร์ Cerberus? เก่าของคุณมาทำอะไรกับที่ I เซอร์เบรุส don't know. ไม่รู้เหมือนกัน Maybe we should ask. ถามดูสิปรับตอนโหมดซูมไม่ได้มีปรับเดี๋ยวลองปรับดู I nearly died. ผมเกือบตายทาลี Cerberus spent 2 years rebuilding me. เซอร์เบรุสใช้เวลา2 ปีในการสร้างตัวผมใหม่เขาอยากให้ผมสำรวจโคโลนีของมนุษย์ Organization would commit so many resources to bring back one soldier. ไม่มีทาง You haven't seen Shepard in action, Praza. Trust me, it was money well spent. Perhaps we can work together. We're here looking for a young Quarian named Vitor. He was here on pilgrimage. ไอ้ปัสซ่าเนี่ยมันบอกว่าพี่โมไม่มีใครที่จะยอมใช้ทรัพยากรเยอะมากพอที่จะพาคน1 คนกลับมามีชีวิตหรอกทาลีก็บอกว่าคุณไม่เคยเห็นนะเขาไม่ได้เชื่อเผยตัวเป็นๆในตอนทำภารกิจอะคนนี้คุ้มค่ามากพวกทาลีมาที่นี่เพื่อตามหาคอเลียน1 คนครับชื่อว่าวีโต้เขามาทำภารกิจที่นี่ในการพิวกิมเมนนี่เป็นภาษาไทยนี่คืออะไรนะแสวงบุญใช่ไหมศาสนาพุทธมันไม่มีคำว่าแสวงบุญผมก็เลยนึกไม่ค่อยออกก็จะมีของอิสลามเนาะอิสลามกับคริสเตียนพิวกิมเมนก็อย่าเผื่อเราย้อนไปเผื่อใครไม่ได้ดูภาค 1ก็พวกคอเลียนไอ้พวกที่ใส่ชุดพวกนี้มันจะต้องทุกคนนะเมื่อถึงจะบรรลุนิติภาวะเนี่ยจะต้องไปทำการแสวงบุญครับก็คือจะต้องไปหาอะไรสักอย่างที่มาเป็นประโยชน์ให้กับชาวคอเลียนด้วยกันเองพวกนี้ให้ได้ครับซึ่งทาลีเนี่ยก็ได้แล้วได้จากเราในภาค 1ซึ่งก็เป็นข้อมูลของเกตที่เราในการไปยิงใส่แตกยิงแบบเกตแตกอะว่างั้นนะ
ทุดงมันไม่ใช่ว่าเดินทางเหรอฮะเหรอทุดงแปลว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะทุดงไม่ใช่ว่าเดินทางเหรอทุดงแปลว่าองค์คุณเป็นเครื่องกำจัดอีหยังวะการสมาทานเป็นเครื่อง what the fuck ทุดงเป็นวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ไม่มีการบังคับแต่ผู้ใดจะสมัครใจปฏิบัติขัดเกลากิเลสอ๋อนั้นก็ใช้คำว่าพิวกิมก็ได้ดิIsn't that a little strange? A Quarian visiting a remote human colony? Quarians can choose where they go on pilgrimage. Vitor liked the idea of helping a small settlement. He was always nervous in crowds. She means that he was unstable. Combine that with damage to his CO2 scrubbers and an infection from an open-air exposure, and he's likely delirious. When he saw us landing, he hid in a warehouse on the far side of town. We suspect he also programmed the mechs to attack anything that moved. Vitor's the only one who can tell us what happened here. We should work together to find him. Good idea. You'll need 2 teams to get past the drones anyway. Now we're working with Cerberus? No, Praza, you're working for me. If you can't follow orders, go wait on the ship. Head for the warehouse through the center of the colony. We'll circle around the far side and draw off some of the drones to clear you a path. Your people really don't like Cerberus. What did I miss? They killed our people, infiltrated our flotilla, and tried to blow up one of our ships. That's not how I'd have explained it exactly. It was nothing personal. We can argue over who killed who later. Right now, we've got a job to do. Agreed. We work together to get to Vitor. Make sure to keep in radio contact. Will do. Good luck, Shepard. Whatever happens, it's good to have you back. ปรับซูมก่อนดิไม่ไหวนะซูมอย่างงี้ Stick Shooting Config อะไรวะเขาปอ No อันนี้มันสำหรับคอนโทรลเลอร์ไม่มีครับดิบคุณช้อนนะBe careful, Shepard. There's a squad of security drones up ahead. Thanks for the warning. We'll take care of them. ปืนดีกว่าปืนพกนี่แหละ We've been spotted. โอ้ยยูซุกะว่ะผมเริ่มเสียใจแล้วที่ผมไม่ลงแฮกนัมเบอร์XCOM 2ผมไม่เคยพูดเลยผมเล่น XCOM เป็นที่ไหนล่ะถ้าเล่น XCOM เป็นก็เก่งไปแล้ว Use overload on it. Oh shit
ไม่เกี่ยวเลยวะโอ้ทำไมต้องยิงแต่กูคำถามไม่มีคำตอบใช่ไหม Targeting. Enemy down. One left. I'm on it. มันต้องยิงแต่กู Enemy down. โอ้ยเพื่อนล่วงโอ้โอ้อุ๊บอุ๊บ Shepard, Praza and his squad rushed on ahead. I told them to wait, but they wouldn't listen. They want to find Vitor and take him away before you get here. We should have expected this. Come on. We can still catch them.เฮ้ยยิงกูได้ไงวะอย่าทำอย่างนั้นมิรันดานี่มันที่ของผมมันเป็นที่ของคอมมานเดอร์โอ้ยแม่มึงโอ๊ยซุกอะAI ก็ยังเป็น AI เนาะPut him down. What's your fire? Hurry, Shepard. We are inside the loading docks. Vitor reprogrammed the heavy mech. กกมกเป็นเทพใช่ไหมครับ They did want to get to ยัง Vitor ไม่รู้ว่ากกมก Squad into cover, and I'll open the loading bay doors. We'll take cover by the doors. Shepard, you take point. Take point, Shepard. We'll cover the door. Going to ground. โอ้โหให้กูอยู่ตรงนี้ Taking cover. We'll take cover by the doors. Shepard.แตกเฮียไม่ยอมรอพระเอก That mech's got heavy armor plating. Those Quarians never stood a chance. This is going to be one tough son of a bitch to take down. Got a line. Engaging target. Lost field.
ยินดีเข้า cover ดีกว่าระบบเข้า cover ได้หัวคุ้ยมากหัวคุ้ยที่สุดเข้าไม่ได้เนี่ยนาลีโหไม่ให้เข้าใจร้ายเอายับดีครับอย่าเอายับดีครับ Targeting. Gravity's one B. Going up. Easy enough. รู้อย่างว่าเมื่อ3น่าเล่นดิมาเห็นต่างกับผมวะไม่รู้แหละผมอาจจะเป็นแค่ขาจรไงไม่พ้นวันนี้ก็ระบบแฮกสำหรับมาสเตอร์แฮกเกอร์อย่างผมแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ไงเขาโคเวอร์ทำไมเนี่ย Monsters coming back. Mex will protect. Safe from swarms. Have to hide. Vitor? No Vitor. Not here. Swarms can't find. Hey, แป๊บนึง Swarms ผมโหลดก่อน Storm coming. Storm of swarms. Mex will protect. Have to hide. Have to hide. No escape. Can't hide forever. Swarms will find you. Monsters find you. No hope. No Vitor, escape. I'm here to protect you. ผมไปคุยกับทารีก่อน Get you. I promise. ผมไม่รู้ว่าห้องนี้เป็นห้องได้ดูไว้เมื่อ3มั้งครับหรือรอดูไปนิดนึง ดูไปนิดนึง Why didn't the colonists You don't know. You didn't see. But I see everything. ช้า What the hell is I that? thought the collectorsผม kept จะ to โหลด themselves. I think that's probably all. Praza was an idiot, and he. We're ready for pickup. อย่าบอกนะมึงโหลดขนาดนี้แล้วโอ้โหกูจะไปคุยกับทารีก่อนแค่ย้อนไปนิดเดียวแล้วก็ไม่บอกว่ากดคุยนี่ปุ๊บเข้าสู่มิชชั่น Shepard, good. The core, you and. โอ้โหยาว I won't wait until the Reaper. I'll continue. Art? โอ้โหยาวโอ้โหยาว We know the collectors use some type of advanced technology. Helmsman aren't. I observe and offer analysis and advice. โอ้โหยาวไม่เคยคิดเลยว่าแบบผ้าทีหนึ่งจะไหลขนาดนี้โอ้ no มันอยู่ตรงนี้ The collectors use some type of. I observe and offer analysis. quick step ต่อThis is your chance to go Ow. find Vitor while I tend to the wounded Shepard. คุยไม่ได้อะไร Probably somewhere in the back of the loading bay. คุยไม่ได้อะไร Monsters coming back. Mex will protect. Safe from swarms. Have to hide. No monsters. No swarms. No. Vitor? No Vitor. Not here. Swarms can't find. Monsters coming. Have to hide. Nobody's gonna hurt you anymore. I don't think he can hear you, Commander.
hide. Have to hide. You're human. Where did you hide? How come they didn't find you? Who didn't find us? The monsters. The swarms. They took everyone. We're not survivors, Vitor. We just got here. You don't know. You didn't see. But I see everything. Looks like security footage. He must have pieced it together manually. What the hell is that? My god. I think it's a collector. Collector คืออะไรครับ Is that some kind of alien? They're a species from somewhere beyond the Omega-4 relay. Only a few people have ever seen one in person. They usually work through intermediaries, like slavers or hired mercenaries. If they're involved with the Reapers somehow, it could explain what happened to the colonies. The collectors have advanced technology. They could have a weapon that disables an entire settlement at once. The Seeker swarms. No one can hide. The Seekers find you, freeze you, then the monsters take you away. Why didn't the collectors take you? Swarms didn't find me. Monsters didn't know I was here. The collectors aren't known for being careless. Maybe his enviro suit kept him from showing up on their sensors. Or they were using technology specifically designed to detect humans. Only human colonies have been hit. Tell me more about these swarms. It's how they find you. Seeker clouds, machines like tiny insects. They go everywhere. They find you, then they sting you, freeze you. Sounds like miniature probes, maybe. Find victims, then immobilize them with a stasis field or nerve toxin. I want to know more about the collectors. Nobody knows much. They're so rare, a lot of people don't even believe they exist. More importantly, why are they abducting human colonists? What are they after? Maybe the elusive man can figure it out. What happened next? The monsters took the people onto the ship, and then they left. The ship flew away. But they'll be back for me. No one escapes. I think that's probably all we're getting out of him, Commander. We appreciate what you told us. You were very helpful. I studied them. The monsters. The swarms. I recorded them with my Omni tool. Lots of readings. Electromagnetic. Dark energy. We need to get this data to the elusive man. Grab the Quarian and call the shuttle to come pick us up. What? Vitor is injured. He needs treatment, not an interrogation. We won't hurt him. We just need to see if he knows anything else. He'll be returned unharmed. Your people tried to betray us once already. If we give him to you, we'll never get the intel we need. Praza was an idiot, and he and his men paid for it. You're welcome to take Vitor's Omnitool data, but please, just let me take him. You don't have to take Vitor and go. We could work together, just like old times. I want to, but I can't. I've got a mission of my own. It's too important for me to abandon, even for you. When it's over, No. and I'm still alive, we'll see what happens. ทารียังไม่มากับเรานี่หว่าทารีบอกมีภารกิจของตัวเองอยู่ ยังไปไม่ได้ ภารกิจอะไร That sounds dangerous. What are you doing? I don't think Cerberus needs to hear about it, but it's in Geth space. That should tell you how important it is. He's traumatized and he needs medical care. Tally will give us the Omnitool data and take him to the flotilla. Understood, Commander. Thank you, Shepard. I'm glad you're still the one giving the orders. Good luck out there. If I find anything that can help you, I'll let you know. Optimize ไม่ดีไม่ยังไม่รู้เลยผมเล่นเลยยังไม่ถึง10 นาทีเลยตอนที่มันหลุดอ่ะเดี๋ยวลองดูแต่รู้สึกเหมือนกราฟิกไม่ค่อยปรับอะไรมากกลายเป็นภาคหนึ่งที่ดูดีที่สุดที่สดที่สุด Shepard, good work on Freedom's progress. The Quarians forwarded their findings from Vitor's debriefing. No new data, but it's a surprising olive branch given our history. You and I have different methods, but I can't argue with your results. You ever think about playing nice once in a while?
Diplomacy is great when it works, but difficult when everyone already perceives you as a threat. But more importantly, you confirm the collectors are behind the abductions. Why do I get the feeling you knew about them already? I had my suspicions, but I needed proof. The collectors are enigmatic at best. They periodically travel to the terminus systems, looking to gather seemingly unimportant items or specimens, usually in exchange for their technology. When their transactions are complete, they disappear as quickly as they arrived, back beyond the unmapped Omega-4 relay. Until now, we've had no evidence of direct aggression by the collectors. Why is the Omega-4 relay unmapped? What do we know about it? Only that no ship passing through it has ever returned. Our best guess is that the relay reacts differently to collector vessels, allowing them safe passage. If they can manipulate relays, that's just further evidence of the connection with the Reapers. Any ideas on why they've shifted their focus to humans? If they're agents for the Reapers, it could be any number of reasons. Obviously, humanity played a huge role in Sovereign's destruction. That might have been enough to draw their attention. What really concerns me is why they bother abducting the colonists. Once the humans are paralyzed, why not just kill them? What are the collectors getting from these deals? The collectors aren't very forthcoming about their motives. Generally, they seek out species with rare genetic mutations or abnormalities. They pay slavers and merc groups exorbitant sums to obtain these specimens, and then they leave. But they've never targeted a single species before, and the previous sample sizes were in the dozens, not the tens of thousands. You're holding something back. How do you know the Reapers are involved? The patterns are there, buried in the data. The Council and the Alliance want to believe the Reaper threat died with Sovereign. You and I know better. I won't wait until the Reapers are on the march. We need to take the fight to them. If this is a war, I'll need an army. Or a really good team. I've already compiled a list of soldiers, scientists, and mercenaries. You'll get dossiers on the best of them. Finding them and convincing them to work with แล้วพาร์ทที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ก็มา I'll continue to track the collectors. When they make their next appearance, I'll notify you and your team. Be ready. Keep your list. I want people I trust. The ones who helped me stop Saren and the Geth. That was 2 years ago, Commander. Most of them have moved on, or their allegiances have changed. จะเปิดคุยกับ Elusive Man ไงก็เลยบอกว่าถ้าจะให้ช่วยต่อสู้กับ Reaper เนี่ยเชฟเพิร์ดจำเป็นต้องมีทีมนะ Elusive Man ก็เลยบอกว่าผมมีรายชื่อที่เหมาะสมกับคุณอยู่แล้วก็คือเขาจะมีข้อมูลอยู่ว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้คนทหารคนนี้อยู่เขาจะส่งให้เราก็กล่าวว่าผมมีทีมอยู่แล้วคือทีมจากภาคหนึ่ง Elusive Man ก็เลยบอกว่านั่นมันนานมาแล้วเชฟเพิร์ด2 ปีที่แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ก้าวข้ามนายไปหมดแล้วหรือไม่ก็แปรฝักแปรฝ่าย Where's Ashley Williams? แอลลิชไปไหนยังอยู่กับพันธมิตรอยู่ได้เลื่อนขั้นสถานะของเธอเนี่ยถูกปิดบังอย่างไม่น่าเชื่อก็เรียกอะไรนะไอ้เหี้ยแปลอังกฤษเป็นไทยไม่ถูก classify ก็คือแบบถูกป้องกันอย่างแน่นหนาไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน Where's Erdnot Rex? He returned to Chichanka, and he hasn't gone off-world in over a year. He's trying to unite the Krogan clans. เล็กกลับไปที่เมืองบ้านเกิดตัวเองครับแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนมาเป็นปีแล้วพยายามที่จะรวบรวมโคแกนให้เป็นหนึ่งเดียวกันฮะจากหลายๆเผ่า What about Tally? She already helped us on Freedom's Progress. That was unexpected. I need more intel before I'll commit to that. ทารีก็ไม่มีอะไรเราเห็นไปแล้วเมื่อกี้การัส Where's Garrus Vicarian? The Turian disappeared a few months after you were declared dead. Even we haven't been able to locate him. การัสเนี่ยหายตัวไปในภายหลังไม่กี่เดือนหลังจากที่เราถูกประกาศว่าเสียชีวิตครับขณะเซอร์วิสยังตามหาตัวเขาไม่เจอเขาเปลี่ยนตัวตนนะ Where's Liara Tassoni? She's on Ilium. My sources say that she's working for the Shadow Broker. If so, she can't be trusted. เรียล่าเนี่ยอยู่ที่ลิเลียมทำงานร่วมกับ Shadow Broker อยู่ถ้าทำงานร่วมกับ Shadow Broker เนี่ยElusive Manก็บอกว่าเธอเชื่อถือไม่ได้
Okay, I get it. They're not available. โอเคเข้าใจแล้วพวกเขาไม่ว่าง You'll get who you need. คุณเป็นหัวหน้าเชฟเพิร์ดคุณจะได้คนที่คุณต้องการ I'm still a Spectre. Maybe I ผม can ยัง get เป็น the สเปก council เตอร์ to อยู่ help us out. บางทีเขาเสื้อจะช่วยเรา You can convince them by all ถ้า means. กล่อมเขาได้ก็เชิญ Just remember, แต่ลำเอาไว้ว่า it's ล้ been on a long ำมัน time. นานมาแล้วนะ Things have changed. ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว You worry about the collectors. I'll make sure my team's ready. Good. Two things before you go. 2 อย่างก่อนที่คุณจะไป First, ขั้นแรก head to Omega ไปที่โอเมก้า and find Morden แล้วไปหา Solus, โมดินโซลัส who's a brilliant Solarian scientist. เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ของซาเลียนที่อัจฉริยะ ข้อมูลของเราบอกว่าเขารู้วิธีการป้องกันอาการอัมพาตของพวกคอลเลกเตอร์ลืมเล่าเมื่อกี้พวกคอลเลกเตอร์ที่เห็นในภาพเมื่อกี้มันทำการเก็บเกี่ยวมนุษย์ครับโดยใช้วิธีแบบปล่อยแมลงไปเอาเหล็กในไปต่อยให้เป็นอัมพาตครับพอเป็นอัมพาตปุ๊บก็ถูกจับเข้าสังเตแล้วก็โดนลักพาตัวไปเลยซึ่งอิลูซิแมนก็แนะนำให้เราไปหามอร์ดินโซลัสเลยนี่คือหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากในซีรีส์นี้โคตรเท่ถึงหน้ามันจะไม่เท่แต่จริงๆมันเป็นคนที่เท่มากคุณแรกๆเหมือนเล็กอะเล็กแรกๆคุณอาจจะไม่ชอบพี่หน้าเล็กหลังๆคุณจะบอกมันโคตรโบไอ้มอร์ดินเหมือนกันมอร์ดินเนี่ยเป็นคนที่คิดว่ามันแปลกๆหน้าตามันแย่ๆจริงๆเป็นคนที่โคตรเท่มากเท่พอๆกับแมนมิเกลสันเคยเห็นไหมเคยเห็นลุงแมนไหมเท่มากจริงแค่มันไม่สูบบุหรี่ I haven't even started and you're telling me what to do? I'm giving you direction. What you do with it is up to you. I'm sure you'll make the right decision. All right. What's the other อีก thing? อย่าง I found a pilot I think you might ผม like. เจอนักบินที่คุณน่าจะชอบ ผมได้ยินว่าเขาเก่งมากคนที่คุณเชื่อใจได้มาแล้วโยเกอร์ Hey, Commander. คอมมานเดอร์ Just like old times. เหมือนอดีตสินะ I can't believe it's you, ไม่ Joe. อยากจะเชื่อแล้วว่าเป็นคุณโจ๊กเกอร์ I saw you get space. คุณนั่นแหละ ผมได้ยินว่าคุณลอยไปในอากาศโชคดี How'd you ยัง get รอดมาได้แล้วคุณล่ะ It all fell apart without you, Commander. พอคุณไม่อยู่แล้วทุกอย่างก็แตกสลายหมดเลย The council just wanted it gone. อย่างที่คุณทำเขาซีก็ต้องการทำลายมันไป ทีม The ก็ Alliance แตก took away the one thing that mattered to me. Hell yeah, I joined Cerberus. You really trust the elusive man? นายเชื่อใจอิลู I ซิฟ don't แมนจริง trust เหรอ anyone who makes more than I do. ผมไม่เชื่อใจ They ใคร aren't หร all อก bad. Saved your life. Let me แต่พวก fly. เขาก็ไม่ได้เลวซะทีเดียว What's this? ช่วยชีวิตคุณแล้ว They only told me ก็ยังให้ last ผม night. เป็นนักบิน และดูนี่สิมันคือนอร์มังดี2จริงๆโจ๊กเกอร์เป็นพระเอกของซีรีส์นี้นะรับใช้นิวเคลียร์เซอร์ที่ไหนล่ะคุณดูผมจะเลือกฉากจบอะไรแม่งเสือกตีตาเซอร์วิลุสไว้ในยาน It's good to be home, huh, Commander? I guess we'll have to give her a name. ตั้งชื่อใหม่เธอแล้วสินะอีกชื่อเดิมมันน้องวังดีเอาตาเซอร์วิลุสออกครับเพ้นใหม่แต่เราเพ้นใหม่มันใช้สีอะไรเพ้นในโอกาสปะมันจะอยู่แล้วเจอความร้อนนี่แบบมันไม่ค่อยโอเพนเวิร์ในภาคนี้จบภารกิจมันจะมีบีฟหน่อยนึง Welcome aboard the New Normandy, Commander. ยินดีต้อนรับสู่นิวนอร์มันดีคอมมานเดอร์มีภาค I'm looking 2 ค over รับ the dossiers. I'd strongly recommend starting by acquiring Morden Solus, the Solarian professor on Omega. We know the collectors use some type of advanced technology to immobilize their victims.
We'll need him to develop a countermeasure to protect us. มิรันดาก็แนะนำให้ไปหาออนิสรัสครับหลังจากดูดอสเซียภาษาไทยแปลว่าอะไรอ่ะเอกสารเหรอเหมือนแบบโปรไฟล์อ่ะหลังจากดูโปรไฟล์แล้วก็แนะนำให้เราไปหามอดินครับเพราะเราต้องการเรียกอะไรที่เอาไว้ต่อสู้กับพวกไอยาชาของคอลเลกเตอร์ฮะ Without that countermeasure, we'll be helpless if we ever run into the collectors. Acquiring Professor Solus seems like the most logical place to start. Who are you? คุณเป็นใคร I'm the Normandy's ฉัน artificial เป็น AI intelligence. ของโนมันดี Crew like to refer to me as Edie. ลูกเรือเรียกฉันว่า ED จ็อกเกอร์ต้องไม่ชอบแน่เลย Helmsmen aren't happy when someone takes control of a ship away from them, especially Joker. I do not helm the ship. Mr. Moreau's talents will not go to waste. During combat, I operate the electronic warfare and cyber warfare suites. Beyond that, I cannot interface with the ship's systems. I observe and offer analysis and advice. Nothing more. เราก็บอกว่าโจ๊กเกอร์คงไม่ชอบให้ใครมายุ่งย่ามกับการบังคับยานของเขาหรอกEDก็บอกว่าฉันไม่ได้ยุ่งย่างอะไรเกี่ยวกับการบังคับยานฉันแค่ให้ความช่วยเหลือในการแบบเขาเรียกอะไรอุปกรณ์การต่อสู้อะไรพวกนี้แล้วก็ให้ Data ในการวิเคราะห์อะไรอย่างนี้นอกเหนือจากนั้น ED ไม่ได้ทำอะไรครับ I'm guessing it takes more than just the three of us plus Joker to fly this ship. The Normandy has a full crew. They're at their stations awaiting your orders. Final preparations for takeoff are complete, Commander. When you're ready to go, just pick a destination from the galaxy map in the CIC and I'll plot a course. Jacob and I should return to our posts. Come find us if you have any questions. ลืมเล่าเรื่องเจคอบเลยเจคอบเป็นทหารเก่าครับเป็นทหารของพวกเขาเรียกอะไรพันธมิตรอะเก่าแต่ว่าหลังจากอยู่มานานก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกอย่างยังซ้ำซากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไว้ก็เลยออกมาครับอยู่กับเซวิลัสเพราะเซวิลัสเนี่ยมันให้เขาเรียกอะไรอะพอมีปัญหาปุ๊บถ้าเป็นพวกพันธมิตรอะมันก็จะส่งคนไปตรวจสอบใช่ไหมแล้วก็เขียนรายงานแต่ถ้าเกิดเป็นเซวิลัสเนี่ยเวลาเจอปัญหาปุ๊บมันจะส่งคนไปทันทีครับแล้วก็ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมิรันดานี่เบิ่มๆนะโอ้โหจริงๆอ่ะจุดขายของมิรันดานี่คือตูดผมนี่จีบมิรันดาทุกทีแต่ครั้งนี้ผมจะจีบทาลีเคลลี่ไม่ใช่นี่ Welcome aboard, Commander. ใช่สิ I'm Yeoman Kelly Chambers. I've been assigned as your administrative assistant. I'll manage your messages and help you monitor the crew. อันนี้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะเลขาปะ Such an honor to work under you, Commander. จะเป็นคนที่คอยรายงานสถานการณ์ต่างๆให้เราเป็นผู้ช่วยเราในการไอเนี่ยเลขาแหละผมไม่รู้ผมพูดไม่ถูก I'm glad to have you on the team, Miss Chambers. Please call me Kelly. จะโปรดเรียกฉันว่าเคลลี่เถอะจัดไป Okay, Kelly. Anything else? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. จริงๆเคลลี่เนี่ยผมสปอยเลยเป็นสปายของอิลูซิแมนนะที่ส่งมาแบบเหมือนแบบตามติดเราแต่เราจีบเธอได้นะคู่ขาแล้วไม่ใช่คู่ขาดิแต่เลขาคู่ขาก็ค้าเกินกัน What are your responsibilities? I'll keep you notified of any messages or appointments you might have. If any of เคลลี่โดนแก้ทรงผมเฉยว่า I'll make sure you เคลลี่ปกติทรงผมนักเรียนนี่อันนี้ทรงผมภาค3นี่ Isn't that the type of task better suited for a VI? Yes, but being your yeoman is just my official role. Unofficially, I observe the crew. Everyone knows how risky our mission is. Many of us may not be coming back. That's a lot of pressure. I have a degree in psychology. I'm good at sensing when people are overly taxed. You make sure the crew's mental health is sound? ดับแรกเธอต้องมาเปลี่ยนมันเกงโยคะนิดนี้เดี๋ยวมีเรียกเคลลี่ไปที่ห้องให้เธอจำได้เรียกไปเต้นในห้องฮะมาเต้นให้พี่ดูหน่อยสิมาเต้นให้ผู้กามดูหน่อยสิ We're lucky to have someone with your skills, Kelly. Thank you, Shepard. What else would you like to know? This organization has a dark reputation. Do you have any concerns working for them? จริงในภาคหนึ่งผมยิงเซอร์เบรุสไปเยอะมากเลยนะ Our methods can be harsh, but Cerberus has noble objectives. We look out for human interests, advance human technology, save human lives. They're good goals. It
It sounds like Cerberus wants to dominate all aliens and put humankind on top. Cerberus looks out for humanity, but that doesn't mean we hate aliens. My sister started a dog shelter, but she loved cats too. I love humanity. I also love Asari, Quarian, Turian, Solarian, Hanar. That isn't in conflict with Cerberus ideals. How do you feel about being assigned to the Normandy? I was handpicked by the Elusive Man to help fight the greatest threat known to humanity. How do I feel? Honored, exhilarated, terrified. But mostly I feel encouraged. Under your leadership, we can't fail. Don't worry. We'll I defeat trust them. you implicitly. The moment I met you, I knew I could close my eyes, fall back, and you'd be there. เอ้าเริ่มมาจีบแล้วเหรอ I might do more than catch you, Kelly. Now that's an ผมอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะเคลลี่ Anything else you'd like to talk about? เมื่อกี้มันมีช้อยหนึ่ง Human interest. ที่ผมลืม I love humanity. That's a very positive What attitude. can I say? Anything else you'd like to talk about? หมดแล้ว I better go. Okay. Maybe we'll talk later. นี่คือไหนเนี่ยดอเซียร์มันก็คือเพื่อนที่เราจะไปได้มาสเตอร์ทีฟตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าคือใครเรารู้แค่ชื่อแต่เราไม่เห็นหน้าตาคาสมิโกโตะรายิดมาซานี่ตัวละคร DLC โปรเฟสเซอร์อันนี้มอร์ดินดูวอลลอร์ดใครวะอ๋อโคแกนแต่เราจะไม่ได้วอลลอร์ดเราจะได้คนอื่นมาแทนอาร์คแองเจิลเนี่ยเป็นทหารรับจ้างเป็นทหารรับจ้างที่คอยโจมตีพวกหัวหน้าแก๊งในโอเมก้าคนนี้ผมไปมอร์ดินเสร็จผมคงไปอาร์คแองเจิลแหละนี่เราจะต้องอ่อนไปจนกว่าพารากอนเราจะเต็มเลยแล้วเนี่ยไปคุยกับโยเกอร์ก่อนCan you believe this, Commander? It's my baby. Better than new. It fits me like a glove. And leather seats. Military may set the hardware standard, but on a first-gen frigate, they could care less if the seats breathe. Civilian sector comfort by design. The reproduction is not intended to be perfect, Mr. Moreau. Seamless improvements were made. And there's the นี่คือข้อเสียของยานนี่แหละ I like the Normandy. ผมไม่ชอบมอร์มันดีนะ Quiet. Now she's got this thing I don't want to talk about. It's like ship cancer. แต่ว่า ตอนนี้เหมือนมันได้มะเร็ง It's not the same, Joker. There's nothing here that was even part of the real ตอน Normandy. แรกโจ๊กเกอร์ไม่ชอบ ED There's us. I have to take what I can get. The last 2 years. แต่ตอนหลังเป็นคู่รักกันนะ You'll see. Even if an AI is spying on us, no way they'll invest this much just to screw us over. It'll be better than the old days. I hope so. I died. Yeah, you were such a downer. เหี้ยเชฟ Yes, Shepard. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? How are you getting along with Joker? Mr. Moreau does not trust me. It offends him that I am installed aboard his ship's computers. Yeah, the last Normandy did just fine without an AI reminding me the airlock is ajar. Why are you named Edie? EDI is the phonetic pronunciation of EDI. That is an acronym for Enhanced Defense Intelligence. Where are you? My core intelligence is housed in a quantum blue box located behind the medical bay. รอบนี้เล่นสายโชกุนไหมโชกุนช็อตกันWhat do ไม่ you do aboard the ship? I operate the ship's electronic and cyber warfare suites in combat. My reaction time is much faster than any organic. I collate the records of shipboard monitoring devices for the Elusive Man. I serve additional functions which are restricted at this time. Cyber warfare means things like viruses, right? In close-range ship-to-ship combat, I can sometimes break through the firewalls of an enemy's internal wireless network. Once I seize control of their systems, I can turn off gravity or air. I can disable weapons guidance or shields, or I can put their fusion plant in meltdown. On the defense, I manage Normandy's own suite of jammers, decoys, and internal firewalls.
Sounds incredibly useful. Why isn't there someone like that on every warship? An organic operator cannot react quickly enough to changing circumstances or perform the necessary multitasking. This is a role that can only be filled by an artificial intelligence. Unfortunately, we are suspect. Well, it might have something to do with how an AI almost destroyed galactic civilization, just putting it out there. ภาคนี้บทจ็อกเกอร์แม่งเยอะ The elusive man has monitoring devices on board? He has invested most of Cerberus's resources into the design and construction of this ship. He has an interest in monitoring our progress. Restricted functions? Like what? I do not know. Some of my databases are sealed, some of my hardware is kept offline. I assume that when certain unknown conditions are met, those functions will be released to me. Let's discuss something else. Ready. I want to know more about the people I'm working with. Much of that data is classified. Do you have a specific inquiry? What sort of resources does Cerberus have? Money, personnel, facilities? I have a block that prevents me from answering that ถูกบล็อกข้อมูลและไม่อาจตอบข้อมูลที่เกี่ยวกับสปิริตได้ What do you mean? Although I am less controlled than other AI, I am still subject to behavioral blocks and the physical isolation of my hardware. In this case, I am prevented from truthfully answering your question by Cerberus's levels of secret classification. How is Cerberus organized? Aside from the elusive man, I don't see much chain of command. Cerberus is organized into task-oriented cells. Each operates in isolation. Members from one cell cannot. Each cell's agents are led by a single operator. We are called the Lazarus cell, which is directed by Operator Lawson. So how many operations is Cerberus running right now? I have a block that prevents me from answering that question. How did Cerberus replicate the most advanced warship in the Alliance Navy without anyone knowing? I have a block that prevents me from answering ถามอะไรก็ถูกบล็อก Let's discuss something else. What's this area of the ship? This is the bridge, where the navigator plots our FTL vectors. Yeah, sitting right here, thanks. That's all for now. Logging you out, Shepard. อ๋อหาตั้งนานอะไรวะ Upgrades are messing with them. เด้งใส่ผมเด้งไหลแล้วนี่ได้อิงใส2จะไลท์ไหมไม่รู้อะไม่อยากไลท์เลยไม่อยากเล่นเกมแล้วจะทำไอโซอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วนี่อะไรอันเมลทีมเตตัสอัปเกรดลีดเมสเซจจากแอนเดอร์สันถ้าหากว่าข่าวลือเป็นจริงแล้วนายไม่ช่วยอยู่แล้วก็มาคุยกับฉันที่ชิตเดลหน่อยสิมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปในช่วง2 ปีนี้นายเอาฉันเข้าสภาเนี่ย นายต้องมาคุยกับฉันด้วยตามนั้นเย้ข้อมูลซาอิดไม่เอาเควสนอร์มันดีแคสไซโลเคตเควสเลคอนฮูดชุดโอ้หลอดมาโปรเจกต์เรนเดวูกับคาซูมิโกโตะเวสแอสเซนชั่นไฟแนนเชียลเซอร์วิสเกมนี้ลูซิมแมนไอคอม2เป็นใครนะฮะเกมนี้ลูซิมแมนไอคอม2เป็นใครนะเป็นแมนเหรอผมไม่เข้าใจคำถามผมโง่กันไปที่มันเปลี่ยนห้องใหม่จำไม่ได้แกเน็ตอาร์โปรเจคเตอร์ไม่มีอาวุธอื่นเยคอบ Commander, there hasn't been time to really settle in and take stock. I want to say that working with you is a great opportunity to do something that matters. It's a privilege to serve on the Normandy, Commander. You may change your tune if we end up like the original Normandy. Maybe. As long as the elusive man walks his talk, and you do the same,
I'll do my best to make sure we succeed. That's been the condition for my service so far. I have issues with certain actions Cerberus has taken in the past. What has Cerberus done to make you nervous? A lot. They've been called terrorists, and with good reason. Doubt you can find a more checkered past. But if the collector threat is real, and we do something about it, Cerberus will be remembered differently. Or we'll all be tried and executed. Can't count on people thinking about it as hard as I have. ตัวไหนคอม2ที่ช่วยพวกเราแต่ไม่เผยหน้าให้เรารู้ใครวะหัวโล้นอะนะ I look forward to working with you, Mr. Taylor. Likewise, Commander. Let me know if you need anything. คุยแค่เนี้ย Commander. I'm more interested in just talking. Ready? I'm not big on forcing ไม่ยอมคุยด้วย Let's do this later. Anything else, Commander? Anything else, Commander? I understand you Miranda and I stopped a Batarian plan to release a biological agent on the Citadel. That's when I first met her. It took us out to the Nemean Abyss and back. Saved the Citadel like you, but what's the saying? A good deed's like pissing yourself in dark pants? Warm feeling, but no one notices. The whole thing was hushed like they're good at doing. But I know what I did, and I'm proud of it. We'll talk. Commander. ภาคนี้เหมือนจะคุยน้อยกว่าเดิมแต่มีหลายตัวไงมีหลายตัวต้องไม่คุยพารากอนบวก2 What's this area of the ship? This allows lag-free communication to contact 100 if we alter the state of our part, logging you out, Shepard. ไม่ไหวแล้วห้องมัน A scientist is required to use the ห้องมัน technical กว้างเหลือเกิน laboratory. ทุกคนบอกเอ้ยคุณรู้ได้ไงว่าผมหัวร้อนเอาจริงๆผมอาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันจะติ๊กเจษดาเลยนะเว้ย Commander, you've received a new message at your private terminal. ใครส่งเมลมากูเพิ่งอ่านเมื่อกี้อ่านไปหมดแล้ว A scientist is required to use the technical laboratory. เด็กหนึ่งคาปิตันคาบินนี่คือหน้าคนที่เราเคยโดทำไมหน้าเหมือนลูกชายของผู้เป็นใหญ่เป็นโตใครสักคนหนึ่งในประเทศเราวะโอเคหน้าตาเหมือนลูกทักษิณจาเวียมันใครงงคือเวลาที่เราเสพสื่อมากๆเนี่ยเข้าห้องน้ำหญิงทำไมไม่มีอะไรเวลาเสพสื่อมากๆเนี่ยจะงงครับว่าเฮียคุยเรื่องอะไรวะระแวงไปหมด She'll be a year old next month. Oh, you'll miss her first birthday. Well, my family lives in New Canton. Oh, that colony's on the edge of the frontier. Could be vulnerable to collector attack, couldn't it? Exactly. It's most important that she have a first birthday. That's why I'm here. ห้องน้ำชายไม่มีอะไรโอ้โหเดี๋ยวนะห้องน้ำไม่มีปิดอะไรเลยเนี่ยเปิดมาปุ๊บแบบโล่งโจ้งอ่ะหรือมันจะมีม่านวะเดี๋ยวนะเขาเข้าโซ่มันยังไงครับหรือว่าอันนี้น่าจะเป็นที่ฉี่เดี๋ยวบอกนะเป็นมันต้องเป็นที่ฉี่เลยครับผมไปดูห้องน้ำหญิงก่อนนะเดี๋ยวมา
ไม่งั้นมันไม่ผ่านผู้หญิงก็อีดีบอกเชฟเพิร์ดห้องน้ำชายอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะผู้หญิงก็มีอย่างนี้ด้วยแล้วแสดงว่ามันเป็นที่ถ่ายสินะ Chef surprise again? Come on, Rupert. I'm sorry, Princess. Filet mignon and caviar coming right up. Let me just get out my doilies. That'd be real nice, Mr. Gardner. Commander Shepard, the hero of the Citadel. You did humanity proud that day. As Sergeant Rupert Gardner here. How can I be of service? You have everything you need. I make do. But have you ever tried to prepare a decent meal with military provisions? I'm good, but I'm no miracle worker. Taking down the collectors is going to be rough business. The crew deserves a few fine meals before they throw themselves into the fire. What do you need? If I had some quality ingredients... Oh, shit. You've got more to worry about than grocery shopping on the Citadel. Forget I mentioned it. If I head that way, I'll keep an eye out. Much appreciated. Most of this list is probably standard fare for those namby-pambies on the Citadel. Anything else you'd like to talk about? You have everything you need. If you happen to find... What do you do here? What don't I do? Most think of me as the ship's cook, but I'm also the facilities technician and custodian. HVAC, plumbing, non-mission critical electrical. I make sure they're all clean and running. ไอ้นี่ทำหน้าที่เป็นช่างสารพัดประโยชน์ครับแล้วเป็นพ่อครัวด้วยว่าจะเป็นปั๊มน้ำอะไรพวกนี้ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าทำทุกอย่างครับทำความสะอาดด้วยเป็นเหมือนพ่อบ้านเป็นทั้งพาโรงแล้วเป็นทั้งกุ๊กเลยเหรอเนี่ยคนทำความสะอาดห้องน้ำก็ทำอาหารด้วยเหรอเนี่ย I wash my hands ล้างมือแล้วนะ most of the time. เกือบทุกครั้งอะนะ This ain't no luxury liner. You have to pull your own weight in a Cerberus vessel, and I catch what falls through the cracks. Through the cracks. Yeah. How do you feel about working for Cerberus? Damn proud. Cerberus gets the job done. The Alliance and Council have got their heads buried so deep up their butt puckers they can't see squat. It'll take good old human ingenuity to crush these collector คนเขียนได้หลอกเขียนดีนะเนี่ยมันใช้ภาษาหนังมันเลยแปลยากนิดนึงสิผมจะเคยขึ้นเรือรบได้ยังไงครับคนขึ้นเรือรบนี่นึกไม่ออกเลยประเทศไทยก็ไม่ได้รบกับเขาด้วยมีเรือไว้เฉยผมเคยขึ้นเรือรบเว้ยที่ไหนวะที่ฐานทัพเรือที่มันอยู่ไหนอะผมจำไม่ได้อะสัตหีบเหรอที่มันจะมีเรือแคริเออร์อยู่ที่แบบไว้บรรทุกเครื่องบินอะแล้วมีลานใหญ่ๆอะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมไปทำเหี้ยอะไรแต่ผมรู้ว่าผมก็ไปอยู่ข้างบนลานบินแคริเออร์แล้วก็นั่งยืนดูนู่นดูนี่แล้วก็คิดในใจอย่างเดียวเลยว่าเจ็ดแม่โคตรร้อนเลยที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันเหมือนแบบอยู่ตรงกลางลานบินเนี่ยเอาว่างั้นเถอะแล้วอยู่ตรงทะเลอะครับเรือมันก็อยู่ในทะเลเนาะเราอยู่ตรงทะเลแล้วเราก็ไปอยู่ข้างบนชั้นบนสุดของเหมือนอยู่บนลานบินจริงๆอะแล้วก็แสงอาทิตย์ที่ไม่มีตึกที่อะไรบดบังเลยแล้วก็ผมร้อนเมื่อไหร่จะไปกันเลยจักรีจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้จริงๆผมยังไม่รู้เหตุผลด้วยที่ผมขึ้นไปทำไมผมจำไม่ได้เลยน่าจะวันเด็กอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แบบไอ้ที่ร้อนสัตว์อะจำไม่ได้ว่าทำไมถึงไปแล้วก็จำไม่ได้เว้ยทำไมถึงไม่เดินออกมาจากตรงนั้นเรือจักรีนรเบศแสดงว่าเคยขึ้นเหมือนกันนี่หว่าโอ้คลาสสิกนี่มันต้องขึ้นใช่ไหมประชาชนไทยทุกคนแล้วก็เคยไปนี่ด้วยเคยไปโรงเรียนในร้อยพระจอมเกล้าว่าที่อยู่จังหวัดอะไรวะนครนายกว่าผมจำไม่ได้ที่จะมีมิวเซียมของเขาอยู่อ่ะเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ครับที่เกี่ยวกับสงครามยุคอะไรไม่รู้จำไม่ได้ที่ไปดูนู่นเสื้อผ้าที่ใช้จริงในตอนนั้นปืนอะไรพวกนี้ที่เข้าไป
อันนั้นก็ชอบหน่อยเพราะมันมีแอร์แต่ก็จะเกลียดมากๆเลยที่ว่ากูไปทำไมวะผมน่าจะไปทริปเดียวกันมั้งผมไม่เข้าใจว่าเหมือนกันว่าไปตอนไหนจำไม่ได้จริงๆรู้แต่ว่าแบบไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีเท่าไหร่แล้วมันก็สอนนี่อันนี้ผมด้วยอะไรวะสอนแบบไอ้ที่สงสัยถูกจับส่งไปเข้าค่ายแน่เลยนึกออกแล้วมันจะสอนผมให้นี่เวลาตามระเบียบพักพวกนี้ใช่ไหมตามระเบียบพักปุ๊บจะให้ตอบมันไม่ให้ผมไม่รู้ทหารบกว่าไงนะแต่ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยเวลาฝึกปุ๊บให้ผู้ผมระเบียบพักผมจะแบบเอี้ยแล้วก็เยียวด้วยเลยผมก็ what the fuck ตามนั้นแหละครับไม่มีอะไรโอ้แสดงว่าพวกคุณก็ผ่านมาเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องบัตรซบพวกนี้เอาเวลาไปมีประโยชน์บ้างนะเนี่ยแง่ง How did you find your way into Cerberus? Can you believe I was once a family man, working the EZO rigs along the frontier? I was happy enough, but losing everything to Batarian raiders can change your outlook. I needed to make a difference. I'm no soldier, but I've got skills, and Cerberus keeps an eye out for talent. I'll do whatever it takes to help, be that plumbing a sewer, routing an air duct, or keeping everyone's bellies full. I won't take any more. Back to work. Commander, what can I do for you? You have a minute, Miranda? No doubt you've got a lot of questions. Cerberus isn't as evil as most people believe. If I can help allay any of your concerns, I'd be happy to do so. So, what would you like to know? I know what we're doing here, but what's Cerberus's long-term goal? The advancement of the human race. Nothing more, nothing less. The Solarians have the Special Tasks Group. The Asari have their legendary commandos for stealth and recon operations. Cerberus is humanity's answer to those organizations. อ๋อผมนึกออกแล้วว่าผมได้ไปได้ยังไงเฮียไปตอนเข้าค่ายจริงด้วยคือเนื่องจากว่าสมัยเรียนไม่รู้ประถมหรือมัธยมเนี่ยน่าจะมัธยมตอนเรียนมัธยมเนี่ยอาจารย์เป็นเมียทหารครับอาจารย์เป็นเมียทหารอาจารย์ก็เลยหัวกับทหารว่าเดี๋ยวจะพาเด็กของนักเรียนโรงเรียนนี้ไปก็จะจ่ายเงินเท่านี้แล้วก็กินหัวคิวครับแล้วก็เลยนั่นแหละครับแม่งคอร์รัปชันกันแบบไอ้เหี้ยผัวเมียจริงๆนะคือแบบเมียส่งเด็กจากโรงเรียนไปเข้าค่ายทุกปีเลยส่งไปทุกปีเลยจำนวนเท่าไหร่ก็ส่งไปให้ไปเข้าค่ายผัวซึ่งก็จ่ายเงินนะนักเรียนก็จ่ายเงินค่าเข้าค่ายไปแล้วก็คงมีการหักหัวคิวอะไรกันเรียบร้อยไปเข้าค่ายแล้วก็นั่นแหละครับความทรงจำแย่ๆคือผมจำได้แล้วม.ต้นม.1 ผมไปเข้าค่ายทหารม.2 ผมไปเข้าค่ายทหารม.3 ผมก็ไปเข้าค่ายทหารเพราะอีเมียทหารนี่แหละคือแบบแทนที่มึงจะพากูไปเข้าค่ายตรงอื่นบ้างผมไปเข้าค่ายทหาร3 รอบติดเพราะงั้นผมเลยความทรงจำผมเลยเลือนลางว่ากูไปทำอะไรบ้างวะค่ายทหาร3 ค่ายคุณคิดดูแบบให้ตายเถอะแบบแล้วแบบถามว่าเข้าค่ายกลับมาฝึกวินัยกับทหารเขาบอกเอาไปฝึกวินัยให้กลับมามารยาทดีไอสัตว์กลับมาแล้วเป็นไงครับกลับมาก็เป็นตัวผมเหมือนเดิมอ่ะมีวินัยไหมล่ะคุณว่ามีวินัยไหมล่ะมันก็ไม่มีวินัยเพื่อนผมกลับมามีวินัยกันไหมล่ะไม่มีก็ตีกันเหมือนเดิมตีไม่ได้อย่างเดียวคือตีทหารถ้าตีในค่ายแม่งคงเล่นเอายันรันตายอ่ะแต่มันเป็นประสบการณ์ที่เสียเปล่ามากเสียทั้งเงินทั้งเหนื่อยรู้งี้ถ้าย้อนเวลาได้นะจะแบบไม่ไปเลยไม่ไปไม่รู้คิดยังไงเหมือนกันตอนนั้นไปโรงเรียนเขียวขาวกรุงเทพไม่ใช่โรงเรียนเขียวขาวกรุงเทพครับคงดีกว่าเขาชนไก่คือผมไปค่ายทหารเนี่ยมันแม่งฝึกเหมือนทหารแบบ
เหมือนทหารกระจอกเลยนะคือแบบไม่ได้ฝึกหนักอะไรเหมือนทหารจริงแต่แบบไปถึงปุ๊บให้ยึดพื้นอ่ะเอาท่าอะไรนะที่เอาหัวหม่งพื้นแล้วก็ตอน4 ทุ่มอ่ะหม่งไปยันตั้งแต่กี่โมงมาด้วยหม่งประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วคิดดูคุณเด็กม.1 ม.ต้นม.2 ม.3เงี้ยทำไม่ไหวผู้หญิงเงี้ยก็ทำไม่ได้แล้วช่วงแรกฝึกหนักใช่ไหมเหมือนไปเข้าค่ายกี่วันมารุ่น3 วันช่วงแรกก็ฝึกหนักมันจะมีกองโหดกับกองโอใช่ไหมเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนพวกรับน้องเลยผมไม่รู้หรอกเขาเรียกว่าอะไรจะมีไอ้แก๊งโหดที่จะมาแบบมาดุด่าทนไม่ไหวเลยแค่เนี้ยจะทำให้เนี่ยจะมีปัญญาอะไรกินเนี่ยก็จะมาวากเหมือนพี่วากอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะมาวากเสร็จพอน้องๆแบบเด็กๆเสียงใจเสร็จก็จะมีทีมมาปอบทีมเลิงล่าอย่างนี้ก็จะเป็นทีมเลิงล่ามาร้องเพลงอาไม่นี่เดี๋ยวพี่แอบให้ขนมอะไรนี้ก็จะมีจิตวิทยาหน่อยมีกู๊ดคอปแบดคอปหน่อยเด็กก็จะอดทนเด็กก็จะอดทนนิดนึงฮะซึ่งผมยังจำได้อยู่เลยว่าคอนเซปต์เขาเนี่ยเขาจะทำให้เหมือนไอทีมวักก็จะทำให้เด็กเกลียดนั่นเด็กก็จะเกลียดทีมวักแล้วก็จะชอบไอทีมที่มาโอพอวันสุดท้ายปุ๊บไอทีมวักมันจะใส่หมวกใช่ไหมครับมันจะใส่หมวกดำอะไรเนี้ยผมจำไม่ได้ใส่หมวกดำอยู่พอทีมวักก็เนี่ยพวกพี่ก็ไม่อยากทำหรอกกับพวกเธออย่างนี้หรอกนะแต่อยากให้พวกเธอมีระเบียบวินัยต่อไปอย่างนี้หมวกใบนี้ใช่ไหมที่พวกเธอเกลียดทำให้พวกเธอเกลียดพวกพี่กันแล้วมันก็จะถอดหมวกมันก็เคลื่อนลงพื้นพี่จะทิ้งใบนี้แล้วก็นี่อะไรของเนี่ยแล้วเด็กๆก็จะร้องไห้กันแหวหนูไม่ได้เกลียดพวกพี่อะไรเงี้ยเหมือนทำซึ้งซึ่งผมเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรวะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก cynical อ่ะแบบwhat the fuck สิ่งที่มึงทำกับกูมาวัน2 วันอ่ะมันล้างความโกรธเกรี้ยวในใจกูได้ด้วยการโยนหมวกแค่นั้นเหรอวะแล้วเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้กู๊ดคอปแบดคอปเนี่ยมันเป็นปาหี่อ่ะผมเข้าใจอยู่แล้วไงว่ามึงอยู่กองเดียวกันมึงจะไม่คุยกันมึงเป็นไปไม่ได้คือแบบผมก็เหนื่อยใจแต่ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมผมไปทุกปีเลยผมนึกไม่ออกว่ะไอ้ที่จริงๆนึกไม่ออกเลยว่าทำไมถึงไปทุกปีทั้งที่ตัวผมก็เป็นผมไม่ควรไปนึกไม่ออกว่าขู่ด้วยไอ้นี่เปล่าวะขู่ด้วยผลการเรียนหรืออะไรจำไม่ได้ใช่โดนขู่ด้วยว่าถ้าใครไม่ไปเนี่ยต้องไปซ่อมตอนปิดเทอมผมก็เลยต้องไปไม่งั้นจำได้แล้วเฮียก็นึกอยู่ทำไมตัวกูโง่จังวะตัวกูโง่ไปแม่งต้อง3 ปีผมนึกออกกูขี้เกียจไปตอนปิดเทอมนี่เองก็เข้าใจ But those organizations are regulated by governments to keep Cerberus in check. ค่ายพุทธธรรมะผมก็เคยไปนะครับแต่ค่ายพุทธธรรมะเนี่ยสำหรับผมนี่คือแบบแค่นั่งปวดขาหน่อยนั่งสวดมนต์แต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าค่ายพุทธธรรมะเขาเรียกอะไรอะค่ายสมัยตอนผมทำเป็นค่ายพุทธมามกะอะไรใช่ไหมไปฝากตัวเป็นชาวพุทธโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะฮะสำหรับผมก็ไม่มีอะไรก็ไปสวดมนต์ไปเรียนรู้วิถีแห่งชาวบุตโตเลียนก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้มีอะไรที่ฝืนใจกันเกินไปนักแต่สำหรับผมค่ายทหารเนี่ยโอ้โหเผาได้เผาอะถ้าลูกเสือสมุทรเขาจะโคกันลงรอไว้แล้วคือผมไปทั้งลูกเสือสมุทรไปแล้วไปไม่ใช่ลูกเสือสมุทรปะวะน่าจะลูกเสือสมุทรเคยไปลูกเสือสมุทรแล้วก็ไปพระจอมเกล้าแล้วก็อีกปีนึงไม่รู้ไปไหนหรือไปพระจอมเกล้า2 ปีก็ไม่รู้อะจำไม่ได้อะมันจะมีแก๊งนี่ใช่ไหมมันจะมีอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นประจำไอ้ที่เอาธงมาฝากไว้บอกว่าอย่าให้หายนะอย่าให้ใครเอาไปก็จะธงไว้กับใครคนหนึ่งสักคนหนึ่งเงี้ยไอ้เฮียคนนั้นก็จะต้องมีคนหนึ่งอ่ะถูกหลอกแดกธงไปซึ่งก็คือไอ้พวกทหารนี่แหละที่บอกเนี่ยเขาให้มาเอาธงขอยืมหน่อยปุ๊บ
พอมันแย่งธงเราไปเสร็จปุ๊บก็จะโดนทำโทษครับด้วยการให้แบกธงไอเนี่ยธงชักขึ้นเสาธงอะครับจากไอธงถือเล็กๆที่แบบไปค่ายกันธงถือเดินขบวนอะไรเงี้ยก็กลายเป็นแบกธงเสาธงไปเย็ดแม่คิดแล้วแม่งก็น่าระเบิดนะค่ายทหารนะเอาจริงๆถ้าก้าวไกลเป็นนะมึงเช็คบินให้หนักเลยให้พวกเป็นนี่พูดเรื่องทหารแล้วแบบเดี๋ยวจะเติมน้ำก่อนขึ้นคุณทำผมขึ้นสวัสดีคุณฟุกนะครับทีหนึ่งผมหมายเฉยๆว่ะผมก็จำกองร้อยหาย แม่งแบบไอ้เหี้ยแล้วแม่งเข้าใจฝากธงด้วยนะของผมอ่ะคือต้องเข้าใจก่อนว่าโรงเรียนผมอ่ะจริงๆเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนชายหญิงนั่นแหละแต่ว่าผู้ชายมันจะถึกหน่อยผู้ชายอ่ะโตมาได้ด้วยกันตีกันทุกวันตีกันระหว่างห้องตีกันระหว่าง
นอกโรงเรียนตีกันทุกวันมันจะถึกๆหน่อยครับมันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมไม่ค่อยกลัวตีนผมไม่กลัวหมัดกลัวตีนเพราะว่าเราผ่านสุรันมาแล้วแต่ไอคนได้ธงของผมไปเป็นกระเทยซะเกือบหมดครับจะมีกระเทยอยู่ในโรงเรียนมันจะมีกฎว่าห้ามเล่นกับคนไม่เล่นคือแบบห้ามกระทืบคนที่มันไม่เล่นด้วยแบบเด็กติ๋มกระเทยอะไรพวกนี้เราจะไม่แกล้งมันถ้าใครฝ่ากฎนี้ก็จะโดนกระทืบเองแม่งเสือกฝากธงกับกระเทยแล้วกระเทยก็ว่าง่ายไงกูฝึกพูดอะไรก็เอาตามนั้นอยากกระทืบบ้างทหารใครทำมาดีแล้วขนาดมีละครเยอะใช่ทำมาสำหรับผมมันเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้อะไรเหมือนกันนะไม่ค่อยได้อะไรแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่ดิคือผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าค่ายทำมาผมไปทำที่อะไรบ้างนอกจากสวดมนต์ชอบใครหรอนี่จักซังเลยแม่งไอ้ที่ชีวิตพวกแบบทหารตำรวจของจริงนี่หว่าคุณออกมาเป็นทำงานสุจริตไม่ได้แล้วคุณไปทำงานพวกนั้นแหละใกล้สาวๆเอ้ยตอนพวกผมไปผมไม่คิดถึงเรื่องผู้หญิงเลยนะเว้ยผมไม่มีคำว่าคิดถึงเรื่องผู้หญิงเลยแบบไม่รู้อะนึกไม่ออกทำไมถึงไม่คิดตอนนั้นI know what we're doing here. The advancement of the human race. Nothing more, nothing less. The Solarians have the Special Tasks Group. The Asari have their legendary commandos for stealth and recon operations. Cerberus is humanity's answer to those organizations. But those organizations are regulated by governments. Who keeps Cerberus in check? Nobody. We're privately funded and our backers trust the elusive man to make the right decisions. But he's very clear about our goals. Protect humanity and... ถามแล้วในวันนี้เดมอนปิ้นคืออะไรเดมอนปิ้นก็คือเหมือนแบบคิดว่าแชมเปี้ยนของนี่แล้วกันแชมเปี้ยนของเทพเคออสผมเฟซชุดเนนเย็ดแม่ของจริงเฟซชุดเนนนาลีอ่ะถ้าถามผมชุดเนนนาลีชุดไหนวะมันมีชุดยูวะสีฟ้าสีเขียวชุดอะไรอ่ะยูวะสีฟ้าชุดสีเขียวสีเขียวอะไรอ่ะสีเขียวอะไรครับชุดสีเขียวและชุดผู้บำเพ็ญสีไอ้นี่หน่อยอ๋อเนตรนาลีนะชุดไหนวะไอ้เหี้ย Google ก่อนนะมันมียุวะผู้บำเพ็ญเนตรนาลียุวะชุดยุวะไอ้เหี้ยทำไมกดชุดปุ๊บเจอชุดตรวจ IDKอ๋อสีฟ้าชุดยุวะชุดเนตรนาลีอะเนตรนาลีสีเขียวชุดผู้บำเพ็ญสีอีกสีหนึ่งมีผ้าพันคอคนละสีอ๋อไอ้เหี้ยโรงเรียนพวกคุณมีกี่ชุดโรงเรียนผมอะผู้หญิงสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าเหล่าไหนสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าเนตรนาลีเข้ายุวะหรือว่าเข้าผู้บำเพ็ญซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่จะเลือกเข้าผู้บำเพ็ญเพราะชุดผู้บำเพ็ญน่ะสวยสุดมีนี่ด้วยมีชุดอะไรนะชุดลูกเสือทะเลอ่ะจะเป็นสีขาว Are you military or political? Or both? Cerberus has several divisions. Political, military, scientific, but we're all working towards the same goal. The teams you encountered before your accident were mostly part of our military division. But not all Cerberus operations use the same protocols. We try not to get bogged down in bureaucracy or formality. จริงๆถ้าย้อนไปอย่างหนึ่งเสียใจอย่างหนึ่งคือทำไมผมไม่เป็นอย่างเนติวิทย์ไว้เฮ้ยแบบเนติวิทย์มันกล้านะเว้ย
แม่งเขียนเรื่องพวกนี้แม่งก็พูดมาเลยแล้วก็โดนเฉ่งเนติวิทย์คือคนที่จะเปลี่ยนวงการการศึกษาของประเทศไทยครับ What kind of resources does Cerberus have? We're very well funded, though I doubt anyone other than the elusive man knows exactly how well. But our resources aren't unlimited. Reviving you and rebuilding the Normandy was a significant investment and a significant risk. We're all hoping you can do the impossible, Shepard. No pressure. การชุบชีวิตเรากับการสร้างนอร์มันดีเนี่ยบุรัตลงทุนไปมากเอาดีคุณฟุกนะฮะ What can you tell me about the elusive man? Not much that you don't already know. Even I don't have access to most of his background. And you've seen more of him than most ever do. It's rare for him to become directly involved in missions, but you're something special. Whatever else people might say about him, I can assure you he's got humanity's best interests at heart. That includes you and me. เนติวิทย์เรียนจบยังไม่จบจะจบได้ไงเด็กในนี้มันเรียนกันอยู่หรือเปล่ามันไม่ใช่ work from home ไอ้มันเด็กไม่มี work from home โทษทีปิดเทอมยาวปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นHow can you be sure of that if you know โอ้ย so ม little 3ออก about มา it? แล้วยังออนเดือนหน้าวันที่17 knowing how to gauge people's motives and ambitions, even from brief encounters. He's no saint and he'd be the first to admit it. But he is committed. Humanity couldn't have a better advocate. ผมอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวคุณไงมิรันดา Tell me about yourself, Miranda. Oh, I guess that's fair. ก็ได้ I've spent the last 2 years learning everything there is to know about ฉัน you. ก็ได้เรียนเรื่องราว Well, เกี่ you ยวกับคุณ should ใน2 ปี probably ที่ผ่านมา know เหมือ that นกัน I've had extensive genetic modification. Not my decision, but I make the most of it. It's one of the reasons the elusive man handpicked me. I'm very good at just about anything I choose to do. มิรันดาบอกว่าตัวเธอเองเป็นคนที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมมาสูงมากตัวเองก็ไม่ได้เลือกเองหรอกนะแต่เพราะงั้นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าอิลูเซฟแมนเลือกเธอมาเพราะว่าเธอเก่งทุกด้านไงเพราะถูกตัดแต่งพันธุกรรมด้วยแหละเป็นอัจฉริยะว่างั้นเถอะเราก็จะบอกว่าขี้โม You certainly don't lack for confidence. It's just a fact. My reflexes, my strength, even my looks, they're all designed to give me an edge. No point in hiding from it. It's the reason I'm trusted to oversee the most dangerous, risky, and technically demanding operations Cerberus undertakes. And it's why I was assigned to you. It's my job to make sure you succeed, Shepard. What level of genetic modification are we talking about? That's very thorough. เก็บ Physically, ช่อง I'm โพดแกน superior in ไม่ many ใช่ ways. นี่ไม่ใช่ช่องโพดแกน I นะฮะ heal quickly and I'll นี่คือ likely ช่องนี้ have เอาไว้ half ช่วย the กาแล็ก years ซี่ life of the average human. My biotic abilities are also very advanced. For a human. Add to that some of the best training and education money can buy, and, well, it's pretty impressive, that really. ad Sounds like you were designed to be perfect. Maybe, but I'm not. I'm still human, Shepard. I make mistakes like everyone else. And when I do, หน้า the ไม่เหมือนเดิมห consequences รือเปล่า are วะ severe. หรือผม Everyone ประ expects สา a ท lot แดก from ไป someone with my abilities. Thanks for the information, Miranda. I'll talk to you later. Of course, Commander. Whatever you need. มีเตียงอยู่ข้างหลังด้วยนี่คือเตียงที่เราโดมิรันดาทุกครั้งที่เราเล่นแต่ครั้งนี้เราจะโดทารีไม่ได้โดในภาคนี้ชิตด็อกเตอร์ชักว่าวนี่คือด็อกเตอร์ที่อยู่ในยานของเราเมื่อภาคที่แล้ว Commander Shepard, I watched the Normandy crumble with you on board. It's good to see you alive. I'm shocked. You're serving on a Cerberus vessel now? Surprising, even to me. Yet, here I am. The kind of trauma you endured would have changed most people. But not you, I see. Welcome back, Shepard. Do you have everything you need? I believe so. This medical bay seems very much like the sick bay on the original Normandy. Only thing missing are my private reserves. I even had a bottle of Cerberus ice brandy that I was saving for a special occasion. I'll keep an eye out for our replacement bottle. Oh, you needn't. It's expensive, and we have much larger concerns ahead. Doctor, you've been with the Alliance for years. Why leave now? After the Normandy was lost, the surviving crew was reassigned. I was stationed at the Mars Naval Medical Center,
A very respectable position, but it wasn't on a starship. Colonial military life isn't for you? I've spent most of my life on warships, never knowing what the next mission might bring. I'm used to the hum of engines, the creaking of bulkheads, that subtle vertigo when the momentum dampeners kick in. Life planetside is just too static, too boring. You're not the Cerberus type, Doctor. I don't work for Cerberus. I work for you. On a mission that may be crucial to the survival of the ทำไม human จีบดร race. ชวานไม่ได้ I have faith that your dealings with Cerberus will be ไม่แฟร์ ethical. I trust you, จีบ Commander. ผู้ชายได้ จีบผู้หญิงได้ จีบเอเลี่ยนได้ จีบดรชักวานไม่ได้ อายุมากกว่าแล้วยังไง There's a very good chance this mission will be a one-way trip. Are you prepared for that? I've been through the reclaiming of Shanxi, the Skillian Blitz. We survived the Battle of the Citadel and the destruction of the Normandy together. I've lived a full life. No regrets. I'd like to make sure the crew gets the same opportunity. I'll see you later, Doctor. Commander. The fuck ไหน AI คอวะอ๋ออยู่ตรงนี้ Access to the AI core is restricted. มิลินดาใช่ไหมมิลินดาเหมือนจะสวยกว่านี้จำไม่ได้เหมือนกันวะนี่ผมยังไม่ออกจากยานเลยว่าจะขออีกสักหนึ่งมิชชั่นว่าจะหามอดินก่อน You came all the way down here to see us? You're speaking to our commanding officer. I'm touring the ship, getting to know my crew. I'm Engineer Ken Donnelly, handling the power control systems. This is Gabby. That's Engineer Gabriella Daniels, actually. I'm responsible for the propulsion systems. What can we do for you, Commander? Are you set up okay down here? We can't complain. I just wish it didn't take so long to calibrate the FBA arrays. Kenneth, you're complaining. What kind of problems are you having? When they upgraded the Normandy design, they got a bit sloppy with the FBA couplings. I won't bore you with the tech, but there's an array of attenuators in the primary power transfer system that channels the field bleed. Kenneth, you're boring the commander with tech. In short, if we had T6 FBA couplings installed, it'd save us a lot of maintenance time each day. Why isn't something like that already installed? It's probably just a design oversight. Efficiency isn't affected. It's a maintenance issue. Also, the T6 model can be hard to find. Nash and Stellar Dynamics discontinued them. We could probably find used ones in the Omega markets, but we have no time for shore leave. Where did you receive your training? Both Gabby and I started in the Alliance, serving on the SSV Perugia. She flew in the first wave at the Battle of the Citadel. We saw Sovereign firsthand. Why did you leave the Perugia? After you died, Anderson lost political clout. The Council backslid on the Reaper menace. They discounted Sovereign as an isolated threat, as a single... Which was bullshit. They said your warnings of a greater danger were mistaken or delusional. We lost respect for Alliance leadership. We need to fight the real enemy, and only Cerberus seemed to be doing that. จริงๆผมน่าจะให้อูดิน่าแม่งเป็น Ambassador ต่อให้มันเป็นคาซิล How did you wind up with Cerberus, Ken? Once you were gone, the Alliance brass descended like vultures, tearing apart everything you'd said. I was very public with my defense for you. I didn't hold back. That's an understatement. If Kenneth wasn't such a talented engineer, they'd have court-martialed him for insubordination. But it got me noticed by the elusive man. He made an offer, and here I am. So why did you join, Gabby? Kenneth and I have been partners in crime since we graduated from Tech Academy. When he got the Cerberus offer, I insisted that it include me. He'd fall apart without me. Thanks, Mum. Also, I love engines, and the Normandy is state-of-the-art. When I got the opportunity to work on her, I had to jump. What do you think about Cerberus? Actually, we don't know much about the organization other than the Normandy team. We know our mission and who's in charge. We're off to ภาคนี้ผมจะเล่นภาคไม่ได้เนี่ย their daddy bags. คนในภาคนี้ไปในภาคถัดไปเยอะ
ต้องดูบทสรุปหน่อย Carry on. Will do, Commander. I'm amazed Shepard came down to see us. I told you he would. ข้างล่างไม่น่ามีนะมั้งแจ็คยังไม่มาแจ็คมันจะมานั่งที่ห้องนี้เดี๋ยวจะรู้ว่ายานพวกนี้มันร้อนไหมวะไม่น่าร้อนอ่ะเปิดแอร์เย็นช่ำพรุ่งนี้ผมลืมเล่าพรุ่งนี้ผมจะทำให้คน1 คนโดนไล่ออกจากงานตัดชีวิตไม่เคยเลยเนี่ยคือคนที่ผมเล่าเลยที่ชอบคุยกับเด็กอายุต่ำกว่า15เงี้ยแล้วก็ทำแบบตัวคนตีนเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่ผมทนไม่ได้ไงคนอื่นก็มาร้องเรียนแล้วเสือกอยู่แผนกเดียวกับผมเงี้ยอยู่แผนกเดียวกับผมก็เขาก็ต้องให้ผมเป็นคนจัดการใช่ไหมให้เหมือนแบบยื่นคำขาดส่งเรื่องไปครับว่าจะปรับปรุงตัวได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าปรับไม่ได้เอาออกแต่กูเป็นหัวหน้าต้องไปคุยแล้วเราก็เป็น1ก็เลย1ในโจทย์ของเขาด้วยเหมือนกันโอ้ฟีลแบดแมนแล้วมันเป็นข้อบังคับที่ผมดูแล้วเขาไม่น่าจะทำได้คุณเข้าใจลมผมอะคือแบบไอ้เหี้ยไม่น่าทำได้นี่กูต้องไปไหนก่อนเนี่ยผมควรไปไหนก่อนผมควรไปโอเมก้าไปหาโปรเฟสเซอร์เลยชิบหายผมเปล่าไม่แน่นะอาจเป็นไปได้นะฮะไม่รู้แหละใครมันชอบคุยเด็กต่ำกว่า15เนี่ยโดนเดี๋ยวผมดูนี่ผมต้องไปไหนก่อน Mass Effect 2 Order of Mission Mission Order ให้ไปชิทาเดลก่อนเขาบอกนะให้ไปชิทาเดลก่อนมีเงินเหรอเนี่ยกูชิทาเดลอยู่ไหนวะชิดเร็วอยู่นี่ถ้าไปนี่จะได้นี่ก่อนจะได้คาซึมิแต่จะไม่ได้โปรเฟสเซอร์แป๊บเดียวคาซึมิน้อง18เฮ้ยนั่นน้องเขาบอกนะแต่พ่อแม่เขาไม่ได้บอกงั้นคุณก็เชื่อน้อง
ถ้ามีค่าสินสอดไม่มีปัญหาไม่ใช่หรอกคนอันนั้นคนแถวบ้านคุณไงแต่กฎหมายมันไม่ได้นะฮะคือมันไม่ใช่แค่กับเด็กต่ำกว่า15กับลูกตัวเองก็ด้วยต้องไปเที่ยวโพลนาตัวเองตัวกับคนอื่นว่าแบบลูกตัวเองเนี่ยอยากได้ตัวเองเป็นผัวลูกประมาณ10 ขวบเนี่ยก็ไปโพลนาคนอื่นอย่างนี้ทั้งที่ลูกยังไม่รู้เลยเข้าใจอะไรหรือเปล่าเขาเป็นคนแปลกคนนี่ถ้าคุณไม่รักเขาคุณก็ไม่รักเขาหรอกรักไม่ได้บอกกับตัวเองไม่อัปเกรดไหมเนี่ยไม่อัพCommander Shepard, enter the password and receive a free gift. ใครวะ Please tell me your password, Commander Shepard. Silence is golden. Good to finally meet you, Commander Shepard. Kasumi Goto. I'm a fan. Has Cerberus filled you in on the mission? Honestly, I'm shocked they didn't come to see me sooner. My fault for being hard to find, I guess. What's with the password and the sneaking around? Are you in trouble or something? I'm the best thief in the business, not the most famous. Need to watch my step to keep it that way. I also needed to make sure all this was legit. And I have no doubts now. You're the real Commander Shepard. What makes you so sure? There's a certain aura about you. Like you've seen things no one else has. Even without knowing what you looked like, I knew it was you. What brought you to Cerberus? That's a bit of a story. Short version, they were looking for me, so I trailed them to find out why. Turns out they were looking for someone to join you on an important mission, and were offering a serious signing bonus. I had a thing I needed help with, so I made them a deal. And here we are. I assume this deal is something I should know about? Yeah, I guess it slipped their minds. I'm looking for my old partner's gray box. A man named Donovan Hawk took it, and I'm planning to get it back. What's this heist you're planning? Not here, Shepard. You'll get a briefing when the time comes. I need time to nail down the details anyway. I've taken the liberty of getting you some evening wear, though. You want to look presentable. What do you know about Donovan Hawk? Mr. Hawk is a well-respected businessman. Arms dealer, murderer, generally not a great guy. His mansion's famous for being hard to crack, but I have a way in, and I think you're gonna love it. I doubt Hawk's the kind of guy who takes kindly to people sneaking into his house. I always expect trouble. That's why you're here. I doubt Hawk's the kind of guy who takes I always expect trouble. That's why you're here. I assume a gray box is some kind of hardware? It's a neural implant. Illegal in most places. Stores memories, thoughts, secret codes, illicit info. This one in particular belonged to my partner, Keiji Okuda. We worked together for a long time, before Hawk killed him. Tell me about this former partner of yours. His name was Keiji Okuda, the best hacker and entryman I've ever known. Unfortunately, he slipped up and made himself infamous. He stole something he shouldn't. He warned me it was bad, something that could spark interstellar war if it got out. That information got him killed. What could he have found that's so bad? He wouldn't say what it was, just that it was dangerous. He said if it got out, he encrypted it, wrapped it up in his own memories. To decode the information, you have to sift through all the time we spent together. Now those memories are all that's left of him. I can understand why you'd want to get it back. Getting it back will be easier with your help, Shepard. If that's what Cerberus promised you, we'll get it done. It'll be fun. And if we're lucky, you won't even have to draw your gun. คุณดูบอดี้สูทอย่างนี้สิ We should probably wrap this up.
You look pretty silly standing there talking to an advertisement. See you on the ship, Shepard.อะไรมันเรื่องจริงภัยสังคมคือผมก็เคยนั่งคุยอยู่ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยคนนี้เขามีเพื่อนซีในบริษัทอะไรงี้บ้างไหมวะก็สรุปเลยว่าไม่น่ามี I'm sorry, sir, but I'll need you to remove any Can I help you, sir? It's been a couple of years since I passed through here. Security seems to have tightened a bit. After the Geth attack, there was a review. A few minor changes were made to reduce the risk of Geth infiltration. We apologize for the inconvenience. You'd think a Geth would stand out. Assumptions are dangerous. Be alert, be safe. Thanks for your time. Next. Oh my god. Presidium. Nope. นี่เราต้องไปเปิดเทเลพอร์ตเองอะเนี่ย The Destiny Ascension has completed its 20 colony victory cruise. Council members aboard thanked Human Alliance soldiers for their efforts. นี่ไม่ใช่การันนะฮะไอ้เชี่ยแย่งหน้าไม่ออกเหมือนกัน Has tightened since you were last here. Shut it down. What? Do you seriously think? Yeah, okay. Sorry for the inconvenience, sir. Our scanners are picking up false readings. They seem to think you're dead. I was listed as missing in action a couple of years ago. Would you mind checking in with my captain? He can reinstate you in our system. He's just past the scanners on your right. You'll have to make him scream a little. He's not gonna tell you everything just because you ask. I know, sir. If you don't have the stomach or you're worried about being reported, I can take care of it. No, sir. I can handle it. Yes, I see the problem already, Commander Shepard. My console says you're dead. But you're not worried I'm some imposter claiming to be me? We have the best screening equipment in the galaxy. Those scanners can sample DNA from skin flakes. Hell, if you have unregistered gene mods, they can even figure those out. Your sergeant said you could help with that. Usually, you'd have to go through the station security administration to reactivate your IDs. Then to customs and immigration to regain access to the Citadel itself, and probably a stop by the Treasury. Spending a year dead is a popular tax dodge. But I can see you're a busy man. So how about I just press this button right here, and we call it done? Couldn't one of us or both of us get into trouble for that? There's no way to fool the DNA scanners in that tunnel. You're you. Why wait in long lines and fill out a ผมชอบไอ้นี่มาก massive hard copy paperwork to นี่ get คือ to ข้า the ราช same การที่เรา place? ต้องการ The council does everything by the book. They've had thousands of years to write it. Sometimes things need to get done without a committee vote. You're not big on formalities, are you? I'm with them right up until they keep people from doing their jobs. There. I just saved you about 9 days of running around. That said, you should head up to the Presidium and tell them you're still alive. The Council probably wants to talk to the one who saved their scaly asses. What's the easiest way to get to the Presidium from down here? Head back through the security checkpoint and take a public shuttle. I will. Having access to the Council and the Spectre's resources would be useful. Yeah. The Council can get anything. Best thing about working CSEC is that... Anyway, something else you need? Or can I get back to work? It looks like most of the damage was... ข้อมูลอันนี้ไม่อ่านนะ Worst. Head through the... We've got a few Krogan walking around. Sometimes you have to work. They stop turning their noses up at human resumes. They need I should be going. You need anything else, let me know. Welcome back. It's been 2 years, 3 months, and 17 days since the เอาคนใหม่ Citadel เข้าทีม last ยังไม่ชอบ welcomed ผู้ชายเลย you. เฮ้ย This is คุณ the ไม่ชอบตูด Vaquero เขาเหรอ Transportation Hub. Public shuttles and shopping are available through the ผมจะสลับทีมไปเรื่อยนะภาค 2อ่ะผมจะไม่เล่นทีมใดทีมหนึ่ง
That's all for now. Thank you for using Avena. Have a pleasant แมปดูไม่เป็นลาปิดแทนสิทธิ์ร้านค้า Good day, my friends. Welcome to the Citadel. Since these stores are owned by the council, do government employees get a discount? Yes, in fact. What's your position? I'm a former Spectre. My goodness. I didn't know Spectres quit. I don't believe you qualify for a discount, though. How about if I throw in an endorsement from the man who defeated Sarah? You are Shepard? My goodness. The increase in sales would certainly be worth offering a discount. What do you need me to do? Just voice your endorsement. โฆษณาของให้เขาครับแล้วเขาจะลดราคาให้ And this is my favorite ผม store คู่มา in ดู the Citadel. ผมคือคอมมานเดอร์เชพเพิร์ดนี่คือร้านที่ผม I will ชอบ get ที่ my สุด clerical ใน VI ชิลาเด to ล add it to our advertising immediately. อันนี้จริงๆอ่ะมันดังจนเป็นมีมอ่ะแฮมสเตอร์กับปลากูต้องซื้อไหมเนี่ยยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับ So do you want to get one of the fish or maybe a model ship? How is a model ship supposed to remind me of the city? I heard that those lakes up on the Presidium are filled with fish. เยี่ยม No, they're not. I hear this is the best place for food on Zakara Ward. Uh, ผมควรจะเดินก่อนผมควรเดินสำรวจก่อนรอบหนึ่งโอ้ชิตถูกที่ไม่ใช่กูผมควรเดินสำรวจก่อนรอบหนึ่งฮะหรือคุณซากุระนะพี่น้องแตกหักขนาดนี้งบประมาณจะผ่านไหมเนี่ยเฮ้ยพี่น้องแตกหักเรื่องงบประมาณเนี่ยเรื่องเล็กนะพี่น้องยิงพี่ยังมีเลยยิงเข้าหัวThe attack on the human colony of Freedom's Progress has generated a swift but confused response. 8 vessels have been sent, but it is not clear whether there are survivors. Greetings, Earth Clan. You will find many excellent ships for sale here. Only slightly used. ตัดภาษาญี่ปุ่นสำเนียงฝรั่งอิราชิมาส You ever had ramen? It's a delicacy back on Earth. มันจะมาเสกก็ไม่ได้นะอิราชิมาเสกก็ไม่ได้อิราชิมาส What can I get you? This clan is... I'm sorry. I'm trying to take a step. There's nothing to talk I did not! Just because I need you to stop and take a deep You're breath. mocking me, Earth Clan. Just because the Vol Clan ทำไมต้อง แกต้องเปิดประเทศเหรอครับอ๋อเขาไม่มีเงินนะ You say you're falsely accused? I was walking to the used ship dealer when he barged into me outside the Certa Foundation. He didn't stop or say he was sorry. A minute later, he runs up with C-Sec and accuses me of stealing his damn shit. You ran into each other outside the Certa Foundation. Is it possible the chit fell out of his pocket there? I guess. Sure, all I know is I didn't take it. You spend a lot of time at the used ship dealer? Yeah, they've got a lot of nice models. I'd like to buy one and take it back to the fleet, but A ship would make a great pilgrimage gift. you know about the pilgrimage? I traveled with a Quarian who was on hers. Wow. I didn't know anyone here would do that for one of us. You say you're falsely accused? A minute later, he runs up with C-Sec and accuses me of... My Omni tool can tell the Quarian doesn't have a chit on her, but she could...
You know what Quarrens are like. And she's definitely a vagrant. I'll run her in. You say she stole your credit chit? Must have. When I left the Certa How does running India mean she stole your credit chit? That's how pickpockets work. You can't turn your back on these. Are you sure you didn't leave your chit at the Certa? Of course not. I didn't even buy anything there. I'll see if I can find out. Sir, this is a secret. We'll do all we can to resolve this. We don't need civilian help. If you do happen to find the chit, please let one of our officers know. Let's go. Be careful out there. อยู่ไหนวะผมลืม เครดิตชิดเนี่ย I just got a refund in exchange and I was told. Wouldn't a refreshing, delicious Tupari sports drink hit the spot right now? ผมเล่นภาคนี้ก็หลายรอบนะ2-3 รอบได้ แต่นี่คือส่วนที่ผมเกลียดคือการเดินเล่นในเมือง It took me a long time to get this refund. โดยไม่รู้จุดหมายอ่ะ I felt her hand go into my pocket. When I checked, The meat isn't fresh out here, but you won't find any better dried seaweed on the station. Welcome to Saranus Applications. Can I interest you? Ah, Shepard. Do I know you? นี่คุณเบเกอร์นะ No, but I know you. วัคซีนป้องโควิดได้รับมาจากใครบ้างโอ้ยเขาบริจาคมาให้หลายประเทศอยู่นะ Yeah, I've been ซื้อ getting. เองก็มี Please look around the store. It's a pleasure to have you here. ผมลืมเลยมันรู้จักเราได้ไงวะเมื่อกี้ผมฟังไม่ทันขอโทษนะ You know, I use quite a bit of software in my line of work. It's a shame so few understand their own equipment. Besides the most obvious point-and-go nav interfaces anyway. You wouldn't believe how เนี่ย often I. เกมนี้มันต้องเล่นสายคนดีนะ We're only halfway there. ถ้ามาเล่นสายคนดีผมรู้สึกว่าพลาดคอนเทนต์ไปเยอะ You มาก know, I like your products. ภาค3อ่ะเท่าที่รู้อ่ะ From the human who defeated ถ้าทำคนตายไปเยอะเนี่ยคอนเทนต์หายไปเยอะมากแล้ว But I don't think I could afford to pay you for it. Don't worry about it. What if we just work out a discount? Absolutely. Just speak into my console here. I'm Commander Shepard, and this is my favorite store on the Citadel. That will be splendid. I can edit that and have it working right away. Thank you so much. Ah, my favorite customer. What can I get you? I'd like to buy Oh, some. it's all automated. Avolis was in here not too long ago. Oh, yes. He bought some. I didn't notice he'd left until he was already gone. If you see him, tell him I have it here behind the counter. If everything's automated, why are you here? Customer, carefully explain. It's stunning how many. Thanks for your I'll time. be here if you need anything. เอ็กดัมเมจโอ้75,000 10 100 10,000โอ้ชิตไม่มีตังค์หรอกเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลังนะจ๊ะอุ้ยขอโทษพูดคำว่านะจ๊ะแล้วรู้สึกถึงลุงผมเกลียดตัวเองเลยยัดแม่ feel bad man What do you think, Michael? Maybe คนเลวก็ได้ครับคนเลวก็รอดภาค2ผมรู้สึกว่าช้อยของเรเนเกดอ่ะมันทำให้คนตายเยอะเกินไป หลายๆช้อยนะคือมันถ้าช้อยเท่ๆแบบทำให้คนไม่ตายไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ที่หลายช้อยที่จะขึ้นเลยในเกมเนี่ยต้องทำคนตาย Good day, citizen. Welcome to the Certa Foundation outlet on Zakara Ward. ขอลดราคา With respect, the foundation is You know not what would make you an endorsement from the man Oh my, you're Shepard, aren't you? It's a deal. I'll work it into our advertising. เหมือนนักต้มตุ๋นน่ะมาขอเขาลดราคาขอเขาลดราคาครับเป็นพรีเซนเตอร์ Please move along. You forgot your credit chit at Saronis Applications. The clerk is holding it for you. Oh. Well. The Quarian could have stolen it. I'll close this event report, but I'll be watching you. Get a permanent residence, or I'll run you in for vagrants. Are you two serious? What? You falsely accused this girl of stealing from you. All you have to say now is that she could have stolen it? Now, just a minute. And you,
She gets harassed and insulted by this guy, and you throw in a threat to arrest her for vagrancy? How about if I run you in for obstruction of justice? You think you're gonna run in a former Spectre? I think both of you should get out of here. Son of a... Thank you. I wish I could give you something more than words. ไม่ต้องแต่งผมครับเพื่อคอเล่นสาวน่ะเราทำได้เสมอ Can you take care of yourself from here? I guess. I mean, most nights I eat nutrient paste in a Turian shelter, but I'm surviving. Thanks. ไม่มาอยู่บนยานผมวะอิตาชิมาส We have 6 kinds of beer on tap. เอาไปหาลุงเลยเนี่ย This meeting would be more productive if Udina was to join us. My advisor is unavailable. As counselor, I represent the voice of humanity and the Alliance. Shepard will be here and... Oh, Commander. We were just talking about you. It's been a long time, Anderson. I hope the last couple of years have treated you right. There have been some rough spots. It's good to have you back. We've heard many rumors surrounding your unexpected return. Some of them are unsettling. We called this meeting so you could explain your actions, Shepard. We owe you that much. After all, you saved our lives in the battle against Saren and his Geth. ทางสภาเนี่ยมาสงสัยเราครับเพราะว่าเราไปเหมือนเข้าร่วมกับผู้ก่อการร้ายไงพวกเซอร์เบรุสมันเป็นผู้ก่อการร้ายใช่ไหมในสายตาพวกนี้นะก็เลยสงสัยในตัวเราว่าเรายังเป็นเชฟเพิร์ดคนเดิมอยู่หรือเปล่าThe collectors are abducting human colonists in the Terminus systems. Worse, we think they're working for the Reapers. The Terminus systems are beyond our jurisdiction. Your colonists knew this when they left Council space. You're missing the important part, Counselor. The Reapers are involved. Ah yes, Reapers. The immortal race of sentient ทำไม starships. อยู่ๆพวกนี้ก็ทำมันตัวแบบตูนหมึกวะเราเพิ่งช่วยพวกเขามาในภาคที่แล้ว Shepard, no one else encountered the hologram on Ilos that told you the truth about the Reapers. Only you and your crew ever spoke with Sovereign. I believe you. But without evidence from another source, the others think Saren was behind the Geth attacks. Saren was an organic. The Geth would never accept him as their leader. They only followed him because he was Sovereign's agent. Saren was a compelling and charismatic individual. He convinced the Geth the Reapers were real, just as he convinced you. It was part of his plan to attack the Citadel. The Reapers are just a myth, one you insist on perpetuating. We believe that you believe it, but that doesn't make it true. Go back to Ilos and talk to Vigil. Or just look at what's left of Sovereign. It's obvious the technology is more advanced than ours. The hologram on Ilos is no longer functional, and we have found nothing to suggest that Sovereign was not a Geth creation. The Geth are capable of remarkable technological achievements. This is probably why Saren recruited them. This Reaper theory proves just how fragile your mental state is. You have been manipulated by Cerberus, and before them by เขา Saren. คิดว่าเราถูกหลอกฮะว่าริปเปอร์มีจริงI kept Saren from conquering the Citadel. I sacrificed human lives to save this council. We are in a difficult position, Shepard. You are working for Cerberus, an avowed enemy of the Council. This is treason, a capital offense. That's too far. Shepard is a hero. I'm on this council too, and I won't let this whitewash continue. Maybe there is a compromise, not a public acknowledgement given your ties, but something to show peripheral support. Shepard, if you keep a low profile and restrict your operations to the Terminus systems, the Council is willing to offer you reinstatement as a Spectre. What does that mean? Will I need to start filing reports? That won't be necessary. This is a show of good faith on our part. We cannot become involved in an investigation regarding the missing colonies in the Terminus systems, but Spectre reinstatement shows our support of you personally. เขาจะให้เราเป็นสเปกเตอร์อีกครั้งหนึ่งครับเหมือนเขาถอดไอ้นี่เราไปแล้วไงคือสภาจะไม่ช่วยเหลืออะไรเราแต่ว่าจะให้เราสถานะเราเป็นสเปกเตอร์เพื่อไปตรวจสอบอะไรเองได้อย่างมีอิสระอะไรประมาณนี้แหละ
ผมจำไม่ได้เบื้องหลังทำไมสภาถึงคิดอย่างนี้จำไม่ได้หรือว่าไม่มีเบื้องหลังก็ไม่รู้นะ I accept your offer. It's good to have the council on my side. Good luck with your investigation, Shepard. We hope for a quick resolution. มีผู้หญิงเนี่ยน่าจะสติดีที่สุดละ That ass. That went better than expected. You realize the council's offer is just symbolic. They won't actually do anything. Even if they don't help, I might as well stay on good terms. True enough. Don't worry about the council or the alliance. I'll find some way to keep them off your back. Shouldn't be too hard. As long as you keep to the terminus systems. Anderson, we need to talk about... Shepard. What are you doing here? Stop by to see how Anderson was doing. You don't have to cover for me. ถ้าอยู่ดีคนที่เราคิดว่าตายไปแม่งแบบเห็นแม่งระเบิดไปต่อหน้าอย่างเงี้ยไอ้ที่อยู่ๆโผล่มาเหมือนเชฟเพิร์ดเงี้ยสวัสดีคิดยังไงวะผมตกใจยังไม่ตายเหรอแต่พวกนี้ไม่ค่อยจะตกใจกันเลยนะ The council reinstated my Spectre status. They're just happy I'm staying out in the terminus systems. Yes, I could see how that arrangement works best for both sides. But you really shouldn't have taken a step like this without consulting with me first, Counselor. I don't answer to you, Udina. Why don't you go to your office and think about that for a while? Of course, Counselor. Good day. จริงๆอูดิน่าผมคิดว่าน่าจะเป็นคอนซีลเลอร์ที่เก่งกว่าเพียงแต่ผมไม่เคยเลือกมันเลยว่ะ Udina's never gotten over the fact that I got the council position instead of him. Sometimes I need to put him in his place. Udina's just doing his job. True enough. He's got his uses. And if you want something done on the Citadel, he knows who can make it happen. Plus, he's always happy to attend all those formal diplomatic functions I can't be bothered with. How long did it take to get this place back up to speed after the battle? Still counting. The main areas of commerce and the most populated wards are complete. But estimates for total restoration are sitting around 5 years. The keepers always surprise นี่ us though. เราหายไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจากภาค 1มาภาค 2เนี่ยรู้ว่าเรานอนหลับไป2 ปีแต่ก่อนหน้านั้นผ่านมากี่ปี We never really thought of them as heavy lifters, and I have no idea where they get the resources. But we'd never get done without them. I'm surprised no one can tell Sovereign isn't Geth technology. Didn't they examine the wreckage? We don't have much to look at. Pieces of it rained all over the station. It was chaos, with who knows how many species combing the wards for their dead. We secured as much of it as we could. But between the keepers and a whole lot of unauthorized salvage, there's no way to account for even half of that thing. Another reason why they don't want to acknowledge what Sovereign was. Last I knew, we were still fighting holdouts. Here and there. But they are increasingly disorganized. It's long since stopped being called a war. More like cleanup. Not that you can ever discount them. But we haven't had serious casualties. ตอนนี้ทางสภาเลิกทำสงครามกับเกตไปแล้วครับ spot an enclave and we send in a squad to clear เพราะ it. เกตมันแพ้ไปแล้วล่ะ Boogeymen they used to be. What happened to Gunnery Chief Williams? 2 คนอยู่ข้างหลังไม่มาคุยด้วยไม่มาแอบฟังครับมารยาทดีมาก Still with the alliance, but she's working on a special mission. It's classified. แอดทำภารกิจลับอยู่ไม่รู้ภารกิจอะไร Not while you're working with Cerberus. I'm sorry. How have the last couple of years treated you? Serving on the council isn't how I plan to spend my twilight years. Sometimes it feels like I'm just beating my head against a wall. Knowing the truth about Sovereign is brutal. It's nightmare stuff. I can't blame others for not wanting to believe it, but I know how important it is. So I keep trying. Fighting the good fight, right? Forget Udina and the council. Join my crew and help me stop the collectors. ชวนแอนเดอร์สันเข้าเรือครับ Racing across the galaxy. Much แอน as เดอ I ร์สันไม่ไป complain, I've got an important job to do here. The front line. That's got to be yours. How have the last โอ้ couple of กด years ผิด treated you? But I know how important it is. So I keep... Of course, Shepard, I understand. I wish I could do more to help you. But if you ever want to talk, I'll be here. Just do me a favor and be careful. You can't trust Cerberus. เพชรซิเดียมเสร็จแล้วเซอร์กล่าแล้ว26ตอนนี้แวร์เฮาส์อันนี้ไปละซีเซกออฟฟิศชิดเดลส์
โซเวเนียดอกทางเข้าก็ว่า28ที่ผมจะทำภารกิจมอดินน่าจะภารกิจมอดินใช่ไหมต่อไปไม่หล่นน้านะผมไม่ได้เซฟด้วยนักข่าว The people want to hear your. Khaleesa been seen in Al Jalani, Westerland News. I interviewed you 2 years ago when you first became a Spectre. 2 ปี You presented your case very well on camera. Do you have a minute? สรุปเนื้อเรื่องผ่านไป2 ปีหลังจากที่เราระเบิด What, so you can try to do another smear job on me? Now, Shepard, you may object to my methods, but we're on the same side. You're bad, you're news. I just want to give your story its due. ออกทีวีครับ Sources claim you were at the heart of the Presidium during the Battle of the Citadel. It's fair to say the course of the battle hinged on your words. If true, you told Admiral Hackett to assist the Destiny Ascension, costing hundreds of human lives, and securing the continued dominance of the Citadel Council. นักข่าวมากล่าวหาแล้วว่าไอตอนที่เราจบภาค 1ใช่ไหมเราเลือกที่ไปช่วยเขาซิลมากกว่าไปช่วยเรียกรักษาพวกมนุษย์ทำให้ชีวิตมนุษย์หลายชีวิตต้องเสียไป The Turians lost 20 cruisers. Figure each had a crew around 300. The Ascension, the Asari dreadnought we saved, had a crew of nearly 10,000. But surely the human cost. The Alliance lost 8 cruisers. Shenyang, Emden, Jakarta, Cairo, Seoul, Cape Town, Warsaw, Madrid. And yes, I remembered them all. Everyone in the 5th Fleet is a hero. The Alliance owes them all medals. The Council owes them a lot more than that. And so do you. Commander Shepard, first human Spectre, hero of the Battle of the Citadel. Check bid. We get it? เชฟเพิร์ดก็เลยตอบสวนนะครับว่าเชฟเพิร์ดจำยานทุกลำของมนุษย์ที่ระเบิดไปได้ทั้งหมดเลยมันทำให้นักข่าวเถียงไม่ออก Have you tried Galaxy of Fantasy yet? I love that game. It's based on Turian mythology, but it's really fun. I hear it has 11 billion players. รู้สึกประเมินขึ้นเงินทีไรในภายในชอบมีคนมาจี้งานคนตลอดทำไมวะท่านผู้เฮ้ยจริงเหรอของผมนี่ไม่แคร์เลยนะจริงๆคือเงินไม่ขึ้นอ่ะผมก็ยังฉายแฉงเงี้ยผมรอดูเงินขึ้นอยู่เงินขึ้นคือบางคนอาจจะคิดว่าขยันก่อนแล้วค่อยเงินขึ้นสำหรับผมเงินขึ้นก่อนกูถึงขยันโทนี่บอกมีการกักตุนหมูจริงไหมครับเอาก็เห็นไปตรวจเจอหมูอยู่200,000 ตันใช่ปะกี่ตันนะที่แบบไปเจอภาคใต้ที่ผมอ่านข่าวเสียสละไงนายที่จำชื่อลูกน้องได้หมดนี่จะเป็นได้ใจลูกน้องมากๆเลยนะเวลาทำงานแต่ผมก็ไม่รู้ไงผมไม่ได้อยู่ในพวกแบบทหารตำรวจผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องจำชื่อเยอะสักเท่าไหร่ไม่เจอพลังแตะบ่าวะเวลาผมจำใครไม่ได้ผมใช้พลังจับบ่าสุดอะแบบเอ้ยเป็นไงสุกอะ What can I do for you? Tame. Well, By the spirits. Shepherd. Sure you could. A discount? I'd name my firstborn after you if you ask. I'm Commander Shepard. What can I do for you? Imagine it, human. Rot. Some say we're old fat. I'll be going. Good hunting, Shepherd. เป็นนายเดเมดนะยังไม่มีเงินแกซื้อเดือนนะผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ตามข่าวผมไม่ค่อยรู้เรื่องข่าวพวกนี้เท่าไหร่การเมือง
กับแมดยีนเดี๋ยวค่อยมาซื้อผมไม่มีเงินตอนนี้อูดไปเต้นในบาร์ก่อน You have any games you'd like to trade in? You get 2 credits toward a new game. And I can do for you? I noticed you're one of the groundskeepers for the Presidium. You know, I get that question often. Those are reservoirs. The only place I know of on this. When I pour a glass of water, it's the same. No, they purify it. Everything would be so much simpler if we all. The only place in the market. Where's that gift? Where's that In gift? the market. Oh, if you get up to the Presidium, check out the Demile flowers across from the dock. They're coming in very nicely. Looking for a little R&R, Shepard? It's a nice enough place. A lot nicer than Cora's den, anyway. I wasn't sorry to hear they never reopened after the Geth attack. ต้องเมาก่อนดูวะถึงจะเต้นเปลี่ยนท่าจะไม่ได้เฮ้ยผมยังเหลืออุปกรณ์หนึ่งที่ผมต้องไปซื้อเนาะมันคือเควสยาน่ะเสียงโคตรดังเลยเจ็ดแม่อ๋ออยู่ที่โอเมก้าI don't know why humans always. I want the strongest thing you have. Easy enough. This is... it's green. Guaranteed to knock you on your ass. Unless you're dextro DNA like me. Anything else? Let's have another one. Here you are. Anything else? Not done yet. I'm impressed. I've never seen anyone drink 3 of these. Anything else? I'm done. Let me know if you change your mind. โลกสันอ๋อยังเต้นท่าเดิมอยู่หรือมันมีเปลี่ยนท่าปะวะผมอาจจะจำสลับกับเกมอ๋อขอโทษผมจำสลับกับไอเกมที่แวมไพร์มัสโคเลตบัลไลI want the strongest thing you have. This is... I'm impressed. How about we mix it up a little? I've been serving here 8 years. Anything else? Do it. Okay, for you, something special. This is Krogan liquor, Rincon. You'll set off radiological alarms after you drink it. Should I pour you a quad? I'll come back later. Good. Go eat some starches and drink some water. You'll have a hangover tomorrow. Okay, for you, something special. So yeah, put more of the stuff in the thing where stuff goes in. Your funeral, pal.จอมืดเหรอจอมืดอย่างนี้เลยเหรอจอมืดเลยเหรอฮะเล่นแบบเมาจนจอมืดเลยวะเนี่ยไม่ได้นะแต่เสียงเพลงยังมาอยู่เลยไอ้ที่จอมืดอะ เมาจนมืดอะมืดหรือตายวะ
โดนเหล้าโคแกนเอาไว้พักโหลดก็ได้อะไรวะเอาใหม่ดิตื่นแล้วเล่นซะแบบไปหวันเลย เพื่อนพามานี่I want the strongest thing yet. This is อ้าวต่อได้อีกไม่เอาแล้วไม่ต่อแล้วนึกว่าจะมีอะไรพิเศษแล้วปะเดี๋ยวไปหามอร์ดินนี่มันโคตรเท่ลองจากเชฟเพิร์ดมอร์ดินเกมเนี้ย You know what's good? Alliance Corsair. The battles are pretty realistic, but it's still fun, and you can install it on an Omni tool. ภาคนี้ว้าไปนอร์มันดีได้เลย yes Earlier when we spoke, you were very open with me. I like that, but I hope I didn't come across as too flirty. I don't want to overstep my bounds. เจลลี่กลัวว่าเขาเรียกอะไรนะกลัวสนิทสนมมากเกินแล้วจะเข้าใจผิดครับกลัวว่าเชฟเพิร์ดจะไม่สนใจเขาเรียกอะไรนะผมพูดไม่ถูกอ่ะกลัวแบบเอาช่างมันเถอะแต่ผมจะบอกผมชอบมากผมชอบไม่เคลลี่ออยผมมากผมชอบมากๆถ้าวันผมต้องพูดย้ำ Do you have a moment to I talk? always have time for you, Commander. Okay. Commander, you've received a new message at your private terminal. Thank you again. DamageบัตเจียใครวะDamageบัตเจียใครวะกูยังไม่รู้จักมึงเลยด้วยซ้ำว่ามึงเป็นใครเอาไปส่งเควสได้ส่งเควสกับดร.ชักว่าวกับกุ๊กอะคูคอเตอร์ไม่ซื้อยาแล้วหรือครับยาอะไรวะเรามียาอะไรให้ซื้อนะ Commander, those provisions... I've already thrown together some of my calamari gumbo. Here, try a bite. Truth told, it's based on an Asari recipe. Seems a little cannibalistic to me with their tentacle heads and all, but they ain't no good grub. Anyway, thanks again. You really came through. How may I help you, Commander? I have a present for you, Doc. Ceres ice brandy? You didn't. Thank you. I always regretted not opening that original bottle when I still could. I won't make the same mistake again. Why don't we open this bottle right here, right now, you and me? เสียงเดียวกับเฟรเมตในดราก้อนเอจปะวะ You crack open the bottle. I'll get the glasses. ลุงแก้วกัญชามาทำการรักษาไงครับ Ringo's biotic display might have broken Jenkins' back, but Jenkins pops up and yells, "That was awesome!" Oh, Jenkins. Soldiers like him make the Alliance great. Cerberus lacks the same enthusiasm. With your service record, you could have gotten a tour of duty on any Alliance ship. Why'd you really leave? Maybe it's less about leaving and more about staying. As a military doctor, I mostly treat people who are in bad shape. Often they die. And if I can help them, they move on. Either way,
leave. Don't you have any friends or family? No, not lacking friendship. Just stability. Jeff, Joker will always have Vrolic syndrome. He would never admit it, but he needs my help, and he always will. I wish he weren't, but sadly, it's true. Treating Joker gives you a kind of stability. So does this ship, even if it's a copy. Or, hell, maybe it's you, Shepard. Our immovable center. A place for a person to stop and catch her breath. Or maybe I'm just happily drunk. Would it hurt if it was simple like that for once? Here's to simply being happily drunk. I'll drink to that. โคตรชิลกินเทพที่สุดเทพเลยว่าตายคนแรกเลยกูเมาอีกแล้วหมอไปนอนเลยหมอโดนทีหมอนอนนี่เราก็เอนเหมือนกันเอียงว้าได้เวลาไปโอเมก้าอุ้ยไปโอเมก้าแล้วไปโอเมก้าแล้วกว่าจะได้แบบกว่าจะได้ตุ้มตั้มผมอยากจะทำภารกิจมอร์ดินก่อนมอร์ดินแม่งเทพเป็นไงวะโอเมก้าสารเสพติดใช้ในการแพทย์ได้สิครับเมื่อก่อนมอร์ฟีนก็ใช้ทางการแพทย์นะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะมอร์ฟีนเขาอยากให้ผมไปไหนก่อนผมดูก่อนวิซิตโอเมก้าโอเมก้าก่อนแล้วค่อยปองมันเป็นเมืองไปบ่อยที่ไม่สวยมากที่สุดเลยนี่เพื่อนมีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คุณอยากให้ผมเปลี่ยนเอาเยคอบออกเอาไปคาสมินี่อัพอะไรShadow Style Overload 400 ดาเมจ Holy fuck Welcome to Omega. You're new here, aren't you? I can always tell. Allow me to... Oh, hello, Mocklin. I was just... Leave, Fargate. Now. Of course, Mocklin. Whatever she wants. Blasted scavengers. Welcome to Omega, Shepard. You know who I am? Of course. We had you tagged the moment you entered the Terminus systems. You're not as subtle as you think. Arya wants to know what brings a dead Spectre to Omega. I suggest you go to Afterlife now and present yourself. Cut the attitude. I'm not here to cause problems for Omega. Things explode around you, Shepard. You can't blame Arya for keeping an eye on you. Afterlife now. ไอ้นี่มาบอกให้เราไปหาขายใหญ่ที่นี่ครับผมเราก็เลยบอกว่าใจเย็นๆเราว่าได้มา
เราบอกว่าเราไม่ได้มาก่อปัญหาครับบอกว่าอะไรที่อยู่ใกล้นายมันก็ระเบิดทั้งหมดนั่นแหละไปหาขายใหญ่เดี๋ยวนี้ซีดPlease, you have to help me. No one said you could talk, jackass. You Zaid Masani? Yeah, that's me. You must be Commander Shepard. I hear we have a galaxy to save. I assume you've been briefed? I've done my homework. Cerberus sent me everything I needed to know. My contacts told me we're picking up 1 man, not 2. Batarian delinquent. Pissed off someone rich enough to hire me to go after him. And for my bring him in alive rates even. Please, I didn't do it. I said shut it. Tried to lead me on a chase all over the systems. He should have known better. These people always run to Omega. What's your relationship with Cerberus? Easy. Cerberus is paying me a lot of money to help you on your mission. That's the long and short. Not many mercs would take a suicide mission for the pay. Most mercs don't get an offer like the one Cerberus sent me. This mission doesn't sound like good business, but your elusive man can move a lot of credits. Good to have you, Zaid. We have a lot to do. That's what they tell me. I assume the elusive man told you about our arrangement. No. I guess he decided to leave that information out of the dossier. Good thing I asked. Picked up a mission a little while back, just before I signed on with Cerberus. Thought you might be interested. You heard the name Vito Santiago? He's the head of the Blue Suns. Runs the whole organization. Seems he recently captured an Eldfell Ashland refinery on Zoya and is using their workers for slave labor. The company wants it dealt with. I'll make sure we get that done. Good. Get it out of the way so we can concentrate on being big goddamn heroes. I better turn this thing in before it starts to stink. I'll be locked and loaded next time you're ready to get some killing done. นี่กูต้องไปไหนก่อนวะต้องไปไหนก่อนวะเนี่ย Professor ไปที่คลินิกแถวสลัมหรือจะไปหาอาเรียก่อนผมก็ดูบทสรุปก่อนไปหาอาเรียก่อนนะ Come on, let me in. Ari's expecting me. Go on, Aloy. She were expecting you. What are you looking at? Don't you have something better to do than pick fights with people you don't know? No, just the ones who get in my face. Oh my god. Do you really want to do this? ที่นี่แม่งอันดพาลเยอะ เราแค่เดินผ่านมันก็หาว่าเรามีเรื่อง See you around. พอเราจะชักปืนขู่แม่งก็บอกไม่เอาถ้าเป็นเล่นแบบสายคนชั่วนี่คือยิงแม่งเลยไม่ต้องขู่ครับยิงแม่งเลยฮะจริงๆภาค2ผมว่าเล่นในเกตสนุกกว่านี่ใช้เงินน่าจะประมาณ$1 ล้านเกี่ยวกับแอนิเมชันของพวกนี้ดูดิมันเป็นอะไรที่ลื่นไหลมากกว่าตัวละครอื่นๆนะคุณพอพูดถึงเรื่องนี้นึกถึงเรื่องหนึ่งก็คือใครเล่นฮองไคมั่งที่มันจะมีลิต้าที่เวลามันดีพอยมาแล้วมันจะลูดเสาอะบท what the fuck ทำไมลื่นไหลยังวะกินเหล้าที่นี่ปะเนี่ยไม่แดกแล้วหรือแดกก็ได้ไม่พูดอะไรด้วยนะเขย่ามือไปนอนในไอ้นี่ต่อแล้วกัน
พยักหน้าเดี๋ยวก่อนยังไม่ว่างThat's close enough. ไอ้ที่ฉากนี้เหมือนเคยเห็นในไซเบอร์พัง Stand still. If you're looking for weapons, you're not doing a very good job. Can't be too careful with dead specters. That could be anyone wearing your face. I was told you're the person to talk to if I have questions. They're clean. Depends on the questions. You run Omega? I am Omega. ไม่เห็น impact เลย But you need more. Everyone needs more something, and they all come to me. I'm the boss, CEO, queen, if you're feeling dramatic. It doesn't matter. Omega has no titled ruler and only one rule. จริงๆไอ้นี่สวยกว่าเรียร่าอีกนะ ในความคิดผม Don't fuck with Arya. ยิ้มมุมปาก I like it. Easy to remember. If you forget, someone will remind you. And then I toss your sorry ass out the nearest airlock. So, what can I do for you? I'm trying to track down Archangel. You and half of Omega. You want him dead too? Why's everyone after him? He thinks he's fighting on the side of good. There is no good side to Omega. Everything he does pisses someone off. It's catching up to him. Just the kind of guy I'm looking for. Really? Well, aren't you interesting? You're gonna make some enemies teaming up with Archangel. That's assuming you can get to him. He's in a bit of trouble right now. What kind of trouble? The local merc groups have joined forces to take him down. They've got him cornered, but it sounds like they're having trouble finishing him off. They've started hiring anybody with a gun to help them. That could be our way in. They're using a private room for recruiting. Just over there. I'm sure they'll sign you up. What can you tell me about Archangel? Not as much as I'd like. He showed up here several months ago and started causing all sorts of problems. If you make your own laws, which everyone here does, he makes life difficult. He's reckless and idealistic, but he seems to know enough to stay clear of me. Archangel เนี่ยจำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันเป็นทหารรับจ้างที่กำลังฆ่าหัวหน้าแก๊งไปทั่วตอนนี้หัวหน้าแก๊งต่างๆกำลังเกณฑ์คนไปฆ่า Archangel อยู่เพราะงั้นถ้าเราจะหา Archangel เราก็ต้องรีบไปช่วยเขา Which merc groups are after Archangel? Blue Suns, Eclipse, Blood Pack. They're Omega's major players. Unless they're at war, you'll never see them together. But one thing they hate more than each other is Archangel. I appreciate the help. See if you still feel that way when the mercs realize you're here to help him. I'm looking for Morden Solis. Do you know where I can find him? The Solarian doctor? Last I heard, he was trying to help plague victims in the quarantine zone. I always liked Morden. He's as likely to heal you as he is to shoot you. อาเรียกับมอร์ดินเนี่ยเหมือนจะเป็นคู่รักกันนะถ้าที่ผมจำได้ What can you tell me about him? คู่รักคู่กัด Used to be part of the Solarian Special Tasks Group. He's brilliant and dangerous. Just don't get him talking. He never shuts up. If you really need to find him, take a shuttle to the quarantine zone. No guarantee they'll let you in, of course. So, you must know what's what on Omega. Everything that's worth knowing. I don't usually give it out freely. Information is power. Mundane things you can find yourself. Take a walk in a back alley or buy one of the mercs a drink.
Better yet, talk to the entertainers. They give great tours. Just don't waste my time. Tell me how you got set up here. That's as privileged as information gets. I have many friends and enemies I keep at varying distances. I don't count you among either. One scan and we're straight to business? People are usually more concerned about who I am. Your death was downplayed, but hardly what I call a secret. I had to make sure it was really you. Whatever you need will come out on its own. I'm curious. Maybe I'll come back later. Maybe I'll be here. You want to talk? Talk to Arya. เดี๋ยวเราไปหาหมอดินก่อน Commander Shepard? Is that you? I'd heard you were dead. I'm Helena Blake. We met a few years ago. I don't expect you'd remember. จำได้ไหมเฮเลนาเบคที่เราเจอที่ภาคหนึ่ง Lords from power and persuaded me to ไม่ใช่ไอ้นี่คนที่มันกล่อมให้เราไปสู้กับแก๊งแล้วมันจะคุมแก๊งเอง What brings you to Omega? What brings anyone to Omega? Opportunity, success, failure, all of the above. I find this place suits me. I can bring it a certain air of civility, I suppose. What brings you to Omega? What brings it? I find this place suits me. And now you're on Omega. Once a criminal, always a criminal, eh? Oh no, Commander. I retired. I know better than to go back on my word with you. You convinced me to turn my life around. I'm a social worker now, believe it or not. That seems like a hopeless job in a place like this. Quite the opposite, actually. This place needs it more than most. Doing the good work in a place like this requires that one understand how things truly work, which makes me uniquely qualified. That's more noble than I expected. Noble? No. It's just that someone came along a few years ago and made me see the error of my ways. You convinced me that I could use my contacts and skills for things other than smuggling and exploitation. Well, I'm glad to hear Thank you you. keep it up. This is all to your credit, Commander. I have to go. Of course. You must have more important. เฮเลนาเบคไอในภาคแรกที่เราบอกเขาว่าอย่าไปยุ่งกับแก๊งอ่ะที่ตอนมันหลอกเราให้ไปถล่มแก๊งใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นหัวหน้าเองเราบอกว่าอย่าให้ยุบแก๊งทิ้งไปซะแล้วก็ใช้ความสามารถในด้านอื่นซึ่งเฮเลนาก็มาที่เมืองนี้แทนแล้วก็ใช้ความสามารถเหมือนกับเขาเรียกอะไรเป็นตัวกลางในการเชื่อมคือเป็นเขาเรียกอะไรโซเชียลเวิร์กเกอร์เป็นเหมือนสื่อกลางในการพูดคุยของเมืองเนี่ยเพราะว่าในโอเมก้าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเมืองอันธพาลนะฮะบ้านป่าเมืองเถื่อนเพราะงั้นความสามารถของเฮเลนาจึงเหมาะกับที่นี่มากเฮียทำไมกูกลับมาที่นี่อีกวะอ๋อคนละที่กันถ้าเป็นเชฟเพิร์ดมันไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วมั้งท่านี้เหมือนเคยเห็นเสียที่ไหนเต้นมาก่อนเลยวะเหมือนเคยเห็นเสียที่ไหนเต้นมาก่อนแต่นึกไม่ออกแดกทุกร้านอันนี้วางยาพิษเรานี่หว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหามัน Shepard, are you all right? What's going on here? You ought to be all right. Just take her easy. Looks like you broke the first rule of Omega. Don't order a drink at Afterlife if you're human. Humans aren't welcome at Afterlife? It's just that one Batarian bartender. He's got a stick up his ass about a bunch of Batarians that died a while back. No one does a thing about it, though. Humans ain't exactly held in high regard around here. Tried is the word.
As far as I know, you're the first. Me and my friend Jake went there to celebrate our new shipping business. He got real drunk, and an hour later... Duly noted. Be careful out there. Human. Tell Captain Gavon we not kill anyone today. I don't know a Captain Gavel. Why would I tell him anything? Not trust you. Tell Gavon we know his tricks. There seem to be a lot of Vorcha on Omega. Good cock indeed. No more talk. We know Gavon. I like the seedier towns. They're prettier. They value their light. They don't have god-awful neon everywhere, like Ilium or the Citadel. Just the light of people living, moving from place to place. Just enough to know people live there. คุณเชื่อไหมล่ะว่าผมลงแล้ว I might have something here for humans. Not much. I'm in the mood to spend some money, but I think I can find better stuff elsewhere. You won't find a better selection anywhere. Unless you're willing to risk the black market. I'd rather deal with you than give money to those thieves. Sure we can. I can't compete, but I'll do what I can. But don't tell him. You're back. You must have seen something you like. คอมสปีด 10% สไนเปอร์ดาเมจไม่มีตังค์ค่อยมาซื้ออะบัตรดากอนแต่นี้มันอะไรวะโอเวอร์ดาเมจ 15% ชิลสเต็ง 10% ไม่จริงๆใส่ก็ใส่ได้แต่ขี้เกียจเดี๋ยวผมสำรวจเมืองนี้ก่อนแล้วกันไอ้ที่เหมือนได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้จะเล่นงานบาร์เทนเดอร์เมื่อกี้ก่อนSo, either of you ever... Shepard? I heard you were dead. I had a party and everything. No hard feelings, though, huh? No, really. อันนี้ภาคหนึ่งที่เราอัดมันในบาร์ Off the Citadel so I could squat in this shithole for years. And if you leave the straight and narrow, I'll be there to follow up. Right, because you don't have planets to save and bigger shit like that. Goddamn saviors of the galaxy. Do I know you? No, humans all look the same. Here, have a drink on the house. What do you think these people will do when they find out you're poisoning your customers? Poisoning what now? This has nothing to do with you. Who's next? Turians? You don't like them either, right? Answer the damn question, Forvan. You want a piece of me? I'll leave your corpse for the porch. Not taking any chances. ไอ้เหี้ยเมืองนี้มันยิงกันง่ายดีนะตัดกันง่ายๆอย่างนี้แหละชอบมันไปไหนวะ No, you said he had close family. They'll just want revenge. Kill the family. I don't think I know you, human. I'm the Patriarch. Aria's Patriarch. What do you know about Aria? A few centuries ago, Omega was... I thought she was another dancer. She killed half my... She
came for me here in this bar. What made her decide to leave? She doesn't destroy what she can use. I knew how things worked. I knew who to lean on, and everyone who respected me saw me beaten, broken. They knew that my time was done. Why do they call you like an Asari matriarch, only male. It was Arya's little joke. Kept me around as an advisor. ผมบึ้นหัวได้ไป2 คนแล้วเดือนนี้เฮ้ยชีวิตมันเครียดใช่ไหมชีวิตมันเครียดต้องไปไหนตอนเนี้ยโอเคผมว่าผมต้องเปิดชีทเอนจินคูณ 2แล้วบ้างเนี่ยวิ่งช้าไม่ไหวHello there. Might interest you. Every credit goes toward a ticket to get me off this forsaken rock. I buy a lot of Well, parts. you seem like a decent person. Of course. Then we have a deal. Maybe I'll at least sell some. Please check with my kiosk to see what I have for sale. ไอ้นี่อยู่ไหนวะมันให้เราไปคุยกับใครนะเอลคอตรงไหนวะไม่ขึ้นไปไหนครับคอน่าจะอยู่ด้านบนTentatively excited. With pride, courteously, have a fine day. Take a look at my kiosk if you want. Need companionship, but want something more than a one-night arrangement? We're here to help. Cat and Us Relationships was created with one purpose: to เดี๋ยวนะ lonely clients with a lifelong commitment to their perfect mate. ผมกำลังงงอยู่เมื่อกี้มันเหมือนจะเป็นเควสให้คุยกับ My pilgrimage. What money I had got stolen within a few days, so I decided. You can see how that turned out. Harrod's forcing me to sell high, and I can't even afford a ticket off this station. Why does Harrod made me swear not to undercut him, no matter. Well, no one will buy from me when he's so much cheaper. I can't save enough money for a ticket off the station. I could go talk to him. His shop's up the ramp, near where Marsh sells his goods. I have to go. Please check with my kiosk. อุ้ยหัวผมหลุดผมว่าไม่ได้ไอ้เหี้ยเล่นน้ำไม่ได้จบภารกิจนี้เอานี่มันเที่ยงคืนแล้วนะพวกคุณต้องนอนแล้วเดี๋ยวผมจบมอดินที่ไม่จบหรอกจริงๆทำแค่วันนี้เดี๋ยวไปเล่นมอดินกันวันหลัง Tentatively excited. Welcome, human. What can I get? Tell me about your Suspicious. If I had made such a deal, I would accusatory. I don't understand. นี่มันสูบบุหรี่อยู่วะ Concern of yours. What if you and I make a deal? You let him set his own prices, and I won't break your legs. With barely contained terror, you drive a hard bargain, human. I haven't even started. Resignation. Very well. I will release the ที่มันสูบบุหรี่อยู่ใช่ไหมเนี่ย his promise. Conciliatory. To show there is no ill will, I offer you a discount on my own wares. Friendly, with courteously. Have a fine day. Take a look at my kiosk if you want to buy anything. The Tyrian government is considering further reparations to humans whose ancestors died in the Relay 314 incident at Shinashi. The Tyrian government previously made reparations from what humans call the First Contact War, but refused to pay interest. The Tyrian hierarchy... At this rate, I'll be off the station in no time. Take care of yourself. You too. Please check with my kiosk. ส่วนเฮฟวี่ 25,000 75,000
แมตต็อกปืนนี้น่าจะเป็นปืนที่ดีที่สุดไม่อยากสู้แล้วอะไม่ไหวแล้วกูไปภารกิจมอดินแล้วไปภารกิจมอดินก่อน Blight and galactic fury. You, sir, you are a blight. You and you. Complaining is pointless, human. I told you to get lost, lady. The plague has I'm the whole human, you ass. Humans can't get the plague. Now let me This get my thing stuff. affects every other race out there. We're not taking chances. Nobody gets in until the plague has run its course. So you're saying the slums are completely sealed off? Finally, a human that can hear. Yes, that's You can't keep me out. I'm gonna lose all my stuff. Doing you a favor, human. Anybody in the quarantine zone will be dead from the plague or the gangs in a few weeks. There's a Solarian named Morden Solus in the slums. I've got to get in there to find him. The doctor? Yeah, crazy bastard opened a clinic in the district a few months ago. The Blue Suns weren't too happy when he moved in. I hear Morden's trying to deal with the plague. I wish him luck, but the area is still locked down. Our orders are to wait until either the plague or the Blue Suns kill everyone. Then go in and clean up. ตอนนี้เรื่องของมอดินก็คือว่าในดาวนี้มันมีโรคระบาดอยู่ซึ่งโรคระบาดเนี่ยเสือกไม่ติดแค่มนุษย์เขาก็เลยสงสัยว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคนจัดการปล่อยโรคระบาดหรือเปล่าแต่มอดินเนี่ยมันไปตั้งคลินิกที่ในเขตนี้คอยช่วยเหลืออยู่มันกำลังหายาแก้แหละ Any idea where I can find Not Morden? a clue. What do you care? Place Tell me more about this plague. Affects multiple an airborne disease that takes down multiple races. Who are the Blue Suns? Now, just one more reason you don't want to go in there. I didn't think diseases could cross Right. species barriers. Most people figure, and seeing as how humans are immune to Listen, you're stuck here until this quarantine is over. That could take weeks. What you really need is to get this problem solved right now. That's what I do. Solve problems. Let me in and I'll get this district straightened out. You think you can fix this? Why not? Quarantine is more to keep infected people in anyway. I'll radio ahead, tell them you're coming in. Wait, you're stopping me, but not them? You son of a bitch. You don't have a grenade launcher, lady. Get lost. นี่พูดดี We're all human. The plague won't affect us. Let's do it. ไอ้ผู้หญิงบอกว่าเอ้ยฉันต่อคิวตั้งนานแล้วทำไมอยู่ดีๆให้คนนั้นไปเลยไอ้คนเฝ้าก็บอกก็เธอไม่มีเกเนตลันเชอร์เหมือนเขาเนี่ยหัวต้มฮะเดี๋ยวมันใช้แมตต็อกก่อนพวกนี้ใช้ได้แต่ปืนพกปะภารกิจก่อนที่เราจะนอน Don't shoot, they're cleared to come in. Good luck in there. Blue Suns and Orchard shooting anything that moves. ถ้าที่จำได้วอชาเนี่ยน่าจะเป็นคนไอ้ยัยสุกอะ
ไอ้เฮียกันนึกว่าพวก I've seen a lot of bad before. This is worse. Way worse. Burning corpses. Must be trying to keep the plague from spreading. Matching code segment กดอะไรอ่ะโอ้ยซุกอะไม่มันกดอะไรอ่ะ WA พวกนี้เหรอนี่อะไรนะอ๋อเท่านั้นเองก็ไม่ยากหรอกแต่ไม่ควร Human. Bad enough you infect us with this plague. Now you lack the decency. Is there anything I can do for you? Get away from me, human. Your plague did this to me. Your faint pity is the final insult. Your plague. I need to find more humans looking for the human sympathizer. I hope the Vorcha. I hope you. I hope. Damn it. Damn you. Hey, stay with me. This won't cure the plague, but it might help a bit. Oh, you helped me. Why? It's what I do. I don't know if I can find a cure for this plague, but I'm gonna try. Your words sound sincere. What do you wish to know? When I find Morton, I'll tell him about you. If he has a cure, I'll make sure. Thank you. I don't want to die. Whatever Morton is, I will risk it if he can reach me. ผมได้ไรเดนร่างเฮเชอร์เอาได้ตั้งนานแล้วเฉยๆว่ะ Why are you so convinced? The plague is too potent to be a naturally occurring. And since humans are the only species not Aren't the Vorcha immune to the plague? What if they spread the virus? Are immune to disease. A human-created plague. Besides, the Vorcha aren't smart enough to make a virus. Sorry, human. You may not want to believe. I need to find Morton. I was afraid to go to him before. He is dead. I don't want to die. He's not just a doctor. The Blue Suns are fighting to protect. Goodbye, human. คุณต้องไปทางไหนวะตรงนู้นเหรอไม่เช่าเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนตรงไหนที่มันให้เราไปเราต้องไปอีกทางหนึ่งไปพาสโอ้แฮกกลมขีดHe must have tried to claw his way out of this room. A grim way to die. Bastards sealed us in this room. Said we're infected. Idiots can't tell the difference between the plague and a simple cough. Nothing to do now but sit tight and wait for them to wise up. Good thing we brought a deck of cards. Nobody's even come by to check on us. Never thought the Blue Suns would turn their backs on me. This group used to stand for something. When I get out of here, I'm gonna make them pay. This isn't doing too good. I think he really does have the plague. Gotta get out of here before he infects me too. โควิด He's still talking to me though. Good to hear his voice. The company is nice. Nobody should die alone. กดสกิลนี้ทำไมสกิลนี้มาแทนวะ
ขีดขีดมันไม่ทำแมปนะแล้วผมก็หลงทางโชว์แม่งเลยโมโหThere to our left. Deploying tech overload. ปืนนี้แม่งเท่ว่ะ I'm on it. Now you see me. เฮ้ยใครบินวะจนหมดแล้วอ่ะ Engaging target. บึ้มหัวตัวเองมันไม่จบในเรื่องของเรื่องจริงๆมันจะมีคนหนึ่งคนนี่น่าจะบึ้มหัวมากกว่านี่อาจจะหลายคนซึ่งบึ้มมันอาจจะเปลี่ยนประเทศได้เลยนะเรื่องสายใยมังกรเชื่อมไหมเอาชื่อไม่เอาชื่อไทยดิผมไม่รู้จักชื่อไทยผมไม่รู้จักชื่อไทยโอลิฟดูดากอนเชนเคยอ่านอยู่แต่อ่านไม่เยอะรู้สึกว่าใช่วะเป็นเรื่องแนวพระเอกเข้าใจผิดแปลกๆเนี่ย Ever since this plague started, the Blue Suns have been out to get us. They're killing as many people as the disease. ไม่สนุกด้วยผมอ่านแล้วไม่สนุกที่นางเอกมันเลิกกับพระเอกใช่ไหมแล้วไปคบกับใครก็ไม่รู้อะผมจำไม่ได้มันมีเหตุผลอะไรเหมือนกัน Why are the Blue Suns hunting you? We didn't do anything. Pretty much every non-human in the district wants us dead. They think we caused the plague. Humans aren't. They should be looking at the Vorcha, not us. Ever since the... Only nobody thinks the Vorcha are smart. The Turians are getting pushed. That's when everyone noticed humans weren't getting sick. Now they just gun... And this damn plague... I need to find Morton. Oh yeah, him. He's got a clinic on the other side of the district. He's taking in refugees now. Trying to help plague victims. Offering protection from the Suns and the Vorcha. Sure. A doctor with military-grade mechs helping people for free. On Omega,
grow up. Sounds like you don't think much of the doctor in his clinic. The Vorcha tried to muscle in. He gunned them down, just like that. Pop, pop, pop. Didn't even use his mechs. Then the Blue Suns heard he was sheltering humans and they went to burn down the clinic. He killed them too. Then he went inside and got back to work. ผมจำไม่ได้แต่ Must be Solarian ไป special อ่านอยู่ forces แล้วผม or รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรนี่หว่ามันก็แค่ปกติตอนแรกเรานึกว่าแบบจะมีหักเหลี่ยมโหดนะสรุปมันก็คือมันไม่ตื่นเต้นอะตอนมันเฉลยปมมาว่างั้นเถอะเรื่องอารันเดลุยแดนเวทมนต์นะอ๋อก็อ่านบ้างแหละตอนอารันมันมีไม่เยอะอะส่วนใหญ่จะอ่านตอนเป็นไดมากกว่า You can't stay trapped in this apartment. If you get to Morton's, you might at least survive until the quarantine ends. Are you nuts? We'd never make it. The streets are crawling with Blue Suns and Vorcha. We don't even have pistols. Besides, I'm not risking my life on a rumor that some Solarian might offer me sanctuary. I know you're scared, but your only hope is to get to Morton's clinic. I'm going to be under fire from the Blue Suns, but I promise you this. I'll do what I can to leave a safe path for you to follow me. Okay, we'll wait here if we're lucky. Make sure you clear a good path for us. I don't want to get shot on the way to Morden's clinic.ปืนไม่ใช่ปืนนี่หว่า research ไม่รู้ละมีอะไรกูขึ้นข้างบนก่อนไหน Engaging target. มันได้ยินเสียงโคแกนเลยอ้าวมองไม่เห็นYeah. Understood. I see them. Engaging target. Watch where you're shooting.
เลือดคุณน้อยขนาดนั้นเลยวะ Holy fuck เฮ้ยไม่ได้รีโหลดWe've crossed into Vulture territory. The Blue Suns got pushed back way more than I thought. The Vulture might be close to ending this war. Hey, back off. We got him. Hey, what did I say? We found forget it. Nothing but junk in here. This place is worse than What the are you last doing one. in this? The guy on the floor? We're just here to take a full accounting of all his Stealing work. from the dead. That's pretty low. What's the big deal? We're just showing a little... Besides, if we don't take this stuff, the Vulture or Blue Suns will. No more looting. Oh, what? This plague won't last forever. When the Blue Suns come back, they won't like you looting in their territory. Yeah, well, maybe they won't find out. Are some dead Tyrians' trinkets and a handful of credits worth that risk? We just wanted to make a bit of quick cash. Hardly found anything valuable anyway. Yeah, you're probably right. It's not worth it. Yeah, take plenty of ammo if you go. Seemed like a good idea. Don't know who's gonna come. All I ยัง know is... ไม่ไหววะ Yeah, sure. เล่นนานกว่านี้ไม่น่าจะไหวแล้ว Gonna steal nothing. เดี๋ยวไปเจอมอร์ดินเสร็จพอเพราะว่านี่มันจะตี 1แล้วยังไม่ได้ใช้เลซินเลยด้วยทำเควสวันยังเนี่ยเรายังไม่ทำเควสวันเลยได้ส่งเลซินอีกคือแบทแมนสุดมันหายากจังวะถึงแล้วมั้งคลินิกถึงละเจอมอร์ดินก็พอละ No funny business once you're in the clinic, unless you want to deal with those mechs. Done. พอก่อนพอผมต้องไปใช้เลซินก่อนนะฮะเพราะงั้น